Malo le folau Samoa. Malo foi le soifua Manuia. A wala o tō whatama soare inga e le ne yaso. A tonu e mawhai ao na o tātou i oe whatasi le tali tonunga le nei. Ua la foia le a tātou tau le lei i lava singa sa whenga iai. I le nei vai aso atoa ma ua o tātou iai nei si ui o le whaulonga o le nei vai aso. Ina ua le tu la fwa i le tua i lau soifua. Malo. Malo le folau. Malo le pali. Ai, ua tātou tu la lata fo i si ui o whaulonga o le nei aso. Ai mai se lava le nei atunu o lo mātou ngā lulu e ai. E ui ai na le tutusa i taimi, whaitawina o aso. Iao, tātou te tau whailangona whaatasi, tūlanga e pei o na ua uma o na tapo e inai lo soifua, a o so mātou ola. E o tātou tua a mata matina ua mawai atu. Ole nau ta inga voile nā o le ziu whonga o le tai a fau i lana tau tua whai pea. Malana au nanga e le ma whai lava o na o mātou whatu se isi ala fau. Na ilo le ala ua uma o na whata oto. O le ala fua ua uma o na whatu langa le lei o tātou mātua. Le ai lava se me ma whai ona o tātou amataina. E au noa lava malo tātou pai i le tua. Se i whai se upu a walo nā lofa. O ala upu e tātou te ave ai ni o tātou langona me e. Ma wha ne ai le suafa mamana o lo tātou tamā oilang. O upu e wha awhetai ai la nā whio. E to tonu o le upu le tasi, lotu. E oe, langona lani nai te tau ao na awane i ni mo vavi ese mai tātou i na ua o tātou wa aia swinga te tele o le larolangi ne yaso. E te nane foi pe a whai o ia ia se wha loto rua i lo finangalo. Ia i vahenga ua le a uai i le wha moe. I le manu sa tuli le ngata o le nei vai aso atoa. A o le nei lama fo i aso mo na fuafuanga. Au nanga fo i la le si ufonga o le taia fo. E le mawhai lava o na o mātou au ese ma le ala fuara. I se tātou lotu. E ui ai no mawai atu fo i le isi porkalame sa a mata fo i le lotu. Ai au na tele ni lotu tātou te whai. I o tātou taimi panganoa i aso te tasi o le soifua mareola. Ia mapu mai, mapu aneia, mai uti te whai o iai le nei aso. Ia ae se i oro, taita ia i tātou se tātou whai ngā lotu pupu. No tātou whaasolo i le i porkalame e pei ona masani ai. Tātou tāpo i atu i le tua e i sona vinga. That's all.
Tato ifo ma te talo I le tua. Le tua silsile se. Whaanga e tia lava o mātou loto. I le talitonunga e nofo pea ia I mātou. E te le tau mamau. Ma o mātou wola I le aso ma le aso. Se kone umafoi o lo mātou. Manawa ina ai le manawa e ola ai I le ea mai a te oe. Le nā lava le talitonu. O lo soifua la o fio. E te alofa muti vale I le tangata na e whai. Ai au mātou whaalongo I tala tau la o fio le tua. Na oli leo mātou loto wā o le tala lava e. Te tau mau no mea ia I mātou. Na lava sa mātou te mea so e ai. O la mātou whaaftai lea wā. Wa e whaatupu pea I o mātou manatu. Le fia. Mātou maua o onga I tala. I le alofa tu no la o fio e ala mai a ke risolo mātou o li toi tu. O le whaaftai lea I a toi. Ai pitai o I mātou o tangata e anoa I atua vale I lo mātou ola e pupu I ai o mātou manatu I le teimi ma le teimi. E mafuai o na o mātou whatuatua nai I tala e ola ai o mātou anganga. Ai mātou apoina tala vale o le ola ni I se ai o mātou wala. A o le whaaftai a wā. O le ala leana e fio mai e ala ia ke riso Yesu lo mātou li ina mariu. Ua tanumia lo na tino I le tunga mau. Ma ua ato toa mōli mau na valo ia e perofeta ina ua toi tū manu malo mai le aso tolu. Whaaftai la lea tua ua o talamonia. E uia ina au ngatata I mātou I le telo teimi I mātou te sue ina. Ia re me moni lama e te ono sai ma e whaaparepale o le whaaftai lea. Whaaftai le nei aso ma ngā luenga sa whaatino. E le ngata ua mai atu au o le nei aso o le nei fwoi vai aso atoa I le whenga iai malo alofa le atua vi ia oe. Ai se lava o mātou wala I le telo minute ma se kone o lo mātou wola. Le tua, whamole. Whamangalo I mātou. Au unanga lo wharewaresi o si uwhanga o le tai o whau. Whaawa wina fwoi le nei aso. E whaiva vale lava pe ale mafteina I mātou e lo ngangsa. Fwoi maia. Maia e whaalotu tele mātou e ala iau a penga mau. Mea whainga ruenga o manatu maupu. E mawhai e ona o mātou tau tutala. E mesoni mata upo le au mātou whasoa iai mau tangata. Iei ulawa I le vi inga o oe le tua. Nā talo ma leo lenga. Ala atu pēr ia Yesu lo mātou li ima lo mātou whaola. I ia e la o fio nei se ia o I le whaola. Amen. Suasua lau ipu
O lea e tātou te iai le larolangi e le pāleni mea. Ona e se ali te mile e tai au se tāria i le te mile nei. Se foi le te mile e tai i Long Beach, California i le te mile nei. Le u tātonu le ono i le Afiafi. Ia i mātou i Long Beach i California nei. Manatu la ia i fōlonga o le nei aso. A tonu o le ua i fotonu le fuiniu le lapalapa i lava singa sa whengai ma le pa i oro tātua tunu i ngā ruenga ma whaiva i le nei vaenga o le larolangi o lo mātu no whai. Ma puatu la le pa ia ono tātua tunu sa usua i tae au i ngā ruenga i te tono o maota malawa ua malolo. O le mea moni foi ua whengai nisi o lo ia i le au nanga i le nei Afiafi. Ia e manatu o lo o tuli au pūpea le atu o le sau. I ngā luenga whatino i nisi o atu nuu e le o tutusa i le whaitawino o teimi. A o lo o au iai le au nanga le siufonga o le tai fau. Ia malo le folau. Malo le pale a tono le nā ua la lafo foia foe a wale ae. Ia i whaiva foi sa whenga iai tangata i le tai au se i ho mai le ni vaenga o le aso. Ia a o lo o ia i pea nisi o lo tātua tunu ui wharwhenga ruenga. Ia se i wha mai ale le ngā ruenga o le ni aso. Ai mese o le wha unga o le ni vai aso ua o tātua o Manuia mai ai. O le weekend mua o le nei masina lona lima o le tausanga. Ia. A o se wha whairoa i lama se wha tānofa ro wharewarese o si uwhanga o le tai o fau. Ia mātou te wha whairoa i atua i le nganga wha aloalo. Pa ia o le atunu i o na maunga mauarurunga se i ho o lava i maunga iti. Ia wha whairoa i atua i le nganga wha aloalo. Nei tu mai o le tala le lei au au na te tofi le tua. Ma lo lava tau ata i whi au mga ruenga o le tala le lei o lo whawhare le malu ai au lo tau pa ia. Lo tau whatu na pa ulia i le whata ma le whata ua. Le tala le lei e Jesu Keriso. Ia e whata alo whatu si ufongo le tai au fau le nganga whanu alo talo whata alo whalawa. Pa ia o lo tātu atu nuu. Ia i tūlanga e pe o na mati e pea i tūlanga whaaleanga nuu. Ia, ma lore soifua Manuia. Sā ma whaingata i le tau toi a vea lava i aise i ota e whaopopoina e si whango le tai a fau. A o se tala fo e eu ese ma ave ese inai nisi pa ia e le ma whaileo na o mātou toi ato fulina lo maota Samoa wa uma o na papai lango. Ai tau lava i no mātou whaapa ia tua i le nganga whaaloaro. Talofa lava. Ia whani malo, ia i tūnga lua o no tātua tunu. Mātou te whawheloa ia tua i le nganga whaaloaro mare minga o lava. Talofa i loutou pa ia ma loutou ma malu ma lora ngā lulue. O ma mai ma paanga si ufonga o tai o fau mafta mai. Ia whawheloa ia tua i le nganga whaaloaro mare loto whaftai. Ia o no loutou langoina peo le ni au nanga. Ia tainane o loutou tō wha mori mai e ala i sau nuanga whatalofa ma wha malo. Ia o wha manuia foi vi ia le tua i mea uautou whaia. O se mātou tala foi lea e whatalofa ma whawhenloa ia tua i le anga whaaloalo i loutou mafuta mai. Ua 5 minute te ainele i tūla e ono. Ia o se mai o le Faafofoga. Toi so oina foi nei. Ia o le tātou porkalami o le Saafi A Le Fai'oa. Ia marautou o na masani o so foi nei tenane fo le insinia o le ni Afiafi. Ia o le whatonu sunga rawa o ia tuila epa whaafitai li o sua. Ano maia tautuaina loutou pa ia ele ni aso. Ia o le tātou le peselea. Whalau tele ai se whaafeirai
ia a o se whaatalofa mo o tau. Si mara whaifonga. Manatu, mama faina e tau talatu. Se e va mai.
Oi, ia, atonu longo mali foi malongo le lei lau tau whaafunga mai. Ia le pese foi no tātou whailoa ia le ni tau mata ina o le tau tua whaawau al si whonga o le tai o whau le nes whareile. Ia ma le tātou purkalame o le saafi A Le Fai'oa. Se furuma le tasi minute te ainele tu lai ono. I le ni es whareile aso lima o me. Ia, i le ni tausanga lua whelua se furuma le tolu. O le aso. I te tonu lava o le nei a Aio Long Beach ma le county o LA, state o California. Ia ma nisi lava state se e whaasopolia a toa le ni e tunu. O loo pisa o ma vevesi ai na i tangata o le atunu o Mexico. E la latou asolo nae celebrate le aso lima o le masina le nei o me o tu tangtanga i mai le o lanu ia o le fua a Mexico mumu pae ma le lanu mea mata ia sa whaaiu ia la mātou tasi le tūla a toa lava na mātou ngā lurue ia na nafi le te wina a toa o le whale o la mātou whare ngā ruenga. Ona o le isi le nāno fuanga e tumu iai ia tangata ese wale na o tangata Mexico fo. Ia e pe ua a vea maaso wha manatu fo e moni e le malo lo ai ngā luenga le ni atunu. Ia ai o se aso e fia ai. Me se lava i nā i tangata o le atunu o le ni o Mexico. Le anga lava fo i le atunu o e whaleola. O le whaitaua whai ai o Mexico i te tonu o Long Beach. E te leta li tonu pe a tau inatu. E tusi ngā ingoa le na umatu nei a California. O sa vali atu le whainu mero tangata Mexico. I le 5 miliona i te tonu ai o Long Beach. Totili. Ia a whapea o le kai 5 miliona umalea i stete umai 5 ma le lua o le niatunu. O ia wika fiolai. Ia a whawhea a saunga i se savalinga o ka sola mai le. E oso paha mai le poralele. Ua ka kala e le presidente i nei. Masalo ana tūla i mai pēsia li o President Trump. Ia iwa tau i le si ui ma le mea e muta mai i le pae vavae e ia mea. I le tua oia Mexico ma Amerika. Ia e le mwhai ona tupu ma mahea. I na ua fesu ia i fo ia. E ta ia le nei atunu i le nātou tofi president. A le sola. O le aso wha manatu o Mexico. O le ale winga o le aso. E whetau whawa i alangona. E whai mai isi o le wha manatu ai le tuto tasi o Mexico. Ia le angala. O le maua i wha mauma. O le aso ana tuto tasi e Mexico la tau ia. Ina ua mambae e se uma whawhita uli sai ai na tutupu ai lo na atunu male atunu o Farani. Na whaamanatuina la na tuto tasi i le tausanga e tasi valu o nolua ia se temas mare ono. A le sola, aso 5 me tasi valu lua ono. Na mawhai ai o na whaato i lalo e se au tau le alo ia. A tangata to toa o le ni atunu. Le militeria falani ma le taita inga Napoleone le toku. Aso 5 o mati. Aso 5 o me i le tausanga e tasi la fe valu se lau lua ono.
Ioi. E whaingoina la le aso lea. O le celebrate le aso le nei mafia o mai tangata Mexico. E whaingoina o le 5 de Maio. Po le 5 de Maio. Ioi. O le ai e tā ua paratula. O ina na halu whaanilo lilo ai leo so whainga. Ase vai ngā auto ai titi le lava a upenga o tangata to toa o Mexico. Ma whaato i laloina matuli e se ai. Ia le vai ngā au wharani sai le nai a ai. E whai mai e whai ta wafe ma whe fita wharani i lalo le teita inga lako empire lo na lua. Io e second empire o wharani le li o Napoleone le tolu. O inala na so sola i se ai. Ma ua whaai ngoa ina i ala le nei aso. O le 5 de Maio. I le aila le na. Mai ua tua i nei se meo se. Whaatasi ai ma le pakatele whaamanatu ai. O le field of glory. Pina maua i nā e tangata Mexico. Se vi inga e vi ia ai le to toa o la tu tangata. E le mawhai taulia le to tele o fita wharani le nā taua. Ma le malo losi o la tu au penga i nā ona pō. E na mawhai e nai tangata to ai titi le ai se paua tele ma se malosi le leo o la tu au penga. Ona tuli e sea. Ioi. Ia ai wa tele tangata o le atunu e whai mai i nei. Ai me se fui taua sa whai e le nei lau ele o California ina ua tau ma whai le au papae awa o le talitonunga ma le tala whaasolpito o le atunu o le nei o Amerika. O whanua nei o Mexico. California. Ia ai wa pule ai tangata papae. Ia mai o isiala sa mawhaio na iai le nā mai tauna no nofo ai i nei. Ele i mawhaio na turi e sea. Ai sa no nofo ai i nei lalo pule anga tangata papae i nā ona pō. E whaatasi ai mai sola mai poras no nofo i le nei ai. Ma le nei se tete. Ua whaatu mulia ia. A ona i lea solima o mei tausanga te tasi. Ona whai ei leo a lātou fia ngai wha manatu ai. Lo lātou sa o tonga na mawhai ei ona uma pūlenga sa ua, sa koloni ai i lalo le pule anga le second empire o Falani. E rio Napoleone le tolu. O le tūla i mai la o le presidente le na o Amerika. Ua ngalo ia te aulo nei mua o Roosevelt. E pe o le presidente le na mana ia loa. Le wha manatu o le festival lea po le anniversary lea anei tangata Mexico. I te tonu o lau ele o le nia tunu. Ioi. Ia. A tonu o le nā fo i e te tifa i ma oelu isa i le. I le 5 de Maio le nai i sau tau pitonu i na. Ai pe o waenga na o lo pisa o ai tangata Mexico i le nei aso. Te tono le nei ai. Ili wha aili te tā, wha aili te tele, whai siva, i oi, o alatu tāu vanga ese, ia, pusa maasu o papakiu, ma so se tūlanga whapena. Ia, ai, o le me tāro sia. Ia aua fo ina i tua leanga i le Afiafi na nei pe ala lafo mai le pongsa. Aua o le Afi o isia kanga ka ai ava o le lalorangi nei. Ioi.
o te manatua i a le festival le nā le au siamani e whai a o ki topa i tausanga te tasi uma. Ia, e whai a ia tau vanga pia, e mi tai mai fo i e tangata Mexico i e malolosi atua lātou pia nei lo pia siamani. Ia, a o la e whai ma ave ta loka wa ona nai pia siam. E pia o whetau whaua inga whapena o langona ma manatu. O le mea lai talitali e i fo i sia mātou whaamanatunga o le single di mai e le nei aso. Ia, e whapea mai fo i stangata i taro sia fo e le whae ui le whare pui ngisi Mexico e o ngangale angangangi. O mea e tua ia i aso whaapitoa e whaamanatu whapea. Ia, ai whai mai la le tala le si toe ina lena. Ia, o le aso le nei. E tele ai tangata o le tele o ai o Mexico e whaamanatu ai le aso le nei. E misa ai pito mau i tua. E lau i le whare mai. Ia o tūranga fo i e pe tātou te maua i ata kaupo i aso i e fia ro le Mexico whaapapāre whanga i runga i le ea. Vai ane lau whaafonga mai sama. Ia o koe fo i mai leo puru. Ia ngoko i ki ngokanga. E moni ala e le maliwa i sisi. Ia e whai asi mata ngā fo i masi o ngā o le pa uma i o le puru i loka pa. Ioi. A wā uotava ai le tangata na la vea i le puru whana ai ma mau le mea tūmai ai. Ia, wa mata ngā le fōringa o le patu o puru i meo lima ma fōringa uai. E la vea siari, ia o whaasau e le se ofu. Ia o misa no ta no mia i la aso tala vau. Ia o tūranga na, e whai mai e lau i le whare mai. Ia ona ua lawe vea isi puru whana e toi fo i mai i le whaapapā i runga i le ea. Ia o anga lava o fia tangata o le atunu. Aso lima la o le masina o me, la tau te whaamanatu ina ai, ia le to ilalo popo farani sa pu lea lo la tau tinu i tau sanga e tele. Ia i le aso la re na uta o sinko di mai. Le whaamanatu ina i le so, ia whahiu fo in whainga pati, ia ma whaai ua tue ai le whare pui ma le whare mai. Ia i le Afiafi ana nei. Peu isi na vaenga o loo tutupu i le ni aso. Ia i te nane foi. Ia o le anga ia tō porkalame e kalisia. I le asa sā o lumana i nei. Ia o le asa sā o le whaamantunga. Sā mua o le nei masina o mei. Ia i whaatūrangana o porkalame o loo. O loo whengai foi le kalesia katoliko ma pālisi ese i le nei i tū o le IOLA ia mise lava i nā i tū mālole o kasan ia ma o lātou whanono manu e ala le i tauranga pa ia o le misa ia o lo whatino nei fo i le Afiafi le isi a lātou misa pa ia ia wala fo i whainga le moringa tarusanga i le anganga o lo lātou taitai i Samoa e pe ona ua sila fia umai le atunu ua wala au ia i le tua le sola i le Afiafi nei ia o lo o whatino i fo i le tauranga pa ia o le misa ona o le anganga lava fo i le tasi ia ona o le fia mori tarusanga lava ia wa le anganga o le fionga i ake e pikopo le fionga ia al pati mata i linga e pe ona ua tu malo i nei. Ia, o nisi nā vaenga o lo o anga i whaasolonga community a Samoa i le ni taimi. Ia ona o le amatanga o le masina. Ia, e maria la tala ese ana ta whaalongo i aile. Ia, ua oa i le suenga po le ali mafua anga o le whaingoa o le ni masina o me. Mei le whaapeltania. E maria jokesa nei tangata le ngata o tangata uli, e minko whatasi, le au papae, a sia,
ia e kukua koe masilo rusinga o Samoa e kokasi. To lua le ma o Samoa ia I tono no fuanga le ma to te whaingaruenga I le tele wa sole vai aso. O e whaingaruenga ia masi mawhine Samoa le na e homeless. E piwa a vea lama I le central e whai mo na a inga. Ana lo whangia ia e alo lofa I tangata. Fetuli na ista mai ta ia la tofi au ia na tiple se tai lua ta la, tai tolu ta la. Ia ai o si ta mai ta I ua le eise no fuang o no fuai. E wha ai ngoa e la mātou o whainga luenga ma tangata mātutu o community e au to wa atu o whai lewa ainga mō la tō ainga. E wha ai ngoa o laughing lady. Io e tau mu ua tulo centra a karoa. O le alama le tala e whai po ai lava e whai iai e ata lava ia I te miuma. Fia. Ia. O le sola ma le whai longa ina e Mexico, tangata Mexico la tu wasa wha Pretoria. Ia ngā māngu ki mea I fwoi whakasi ma sia uole o centra. Ia le laughing lady o lo filo ai na ma ua o Samoa I le no fuanga e auto wa atu I tangata ese o le larolangi o lo no nofo I le ai o Long Beach I le aso ma le aso. Nusu fitu minu te ai nei li tulai ono. Ia watu fo se pese lea. Ia e wha mai Manuia ne ai le tequila te maitai o Luisa wha musili. Ia o lo o wha manatu ai fo ia le ne iaso wha pitoa mo uso ma tua wha fine Mexico. Smaila whawha. Tau alanga a solo mona e whakatatau I le alofa e le mawhai e vai e te leo na tine a ese o le uo I aso uma a o le uso I aso vale na o
tula i mai tatu taimi tonu osu ma fitu minute tale tula e fitu. E Faafeiloa i Fetalaiga atu nisi fo'i o pa'anga ma ua mai an siufoga le tae fau. Ua fatoa mafuta mai le nei vaenga o le fa'auauina pea o le tautua ma le auaunaga an siufoga o le tae fau ua loutou paia. Talofa malo soifua Manuia faafetaitele i loutou fa'atasi mai. Talanoa i pea i mea o loo tutupu e le ngata o le nei aso. E tenane fo o le nei vai aso i tutonu o le nei. E le ngata o le nei ai, Long Beach, LA, le nei stete. O le amatanga o le vai aso nei. Pea ama le lua, tolu aso taluai. I le fale whaamasino i whaamasinonga maua lunga i Orange County. Ua whaatanuina ai le whaamasinonga le ali i tautaua e le taalonga o le whaipele po le ali fusu lau i loa mai le atunu o Filipino. Ua sila fia umai le atunu le sunga ia Manny Pacquiao. Ina ia tutongi ina atu se tino i tupe 5 miliona ta la. Ile whanapitonga o ta longa o ta ua o le Paradigm Sports. E whapea le whamatalanga ma tūlanga o le tūla i mai o le whamasinonga. E le i mawhai o na whatino ina le li fusu lau i loa. O se tangata mua fo i le tala whaasolopito o le larolangi. Ua o olo na mae malana tau mawhai e na te o mia ai fusi o le champine o le larolangi ni au panga se valu. E whapela le whamtalanga e le i mawhai e Manny Pacquiao. Ona ia tau usi ma tau sia aia inga uma o konkarate sa sainia ma le Paradigm Sports. O le tūlanga lale na ua la foi ele. E le whaamasinonga Orange County ia le manu malo ile foi whana putonga o talonga. Ai o lo te ia le li fusu. Lo te ia le li fusu. E whape e tele atu foi nisi vaenga sa lape ai le whatautainga ma le whatinoina e le Paradigm o la lato foi pito la au il teimi o la lato konkarate. E ini fusu anga na ofa ai ma marilia i se tino i tupe e ta aro ai manisi tam fusu i longa o le lalulangi e le mawhai o na tino mai. Ia mai le o iloa e le li Filipino champini. Ia po wa tonu nisi vaenga na mafuai o na tō loa ia fusuanga. O tūlanga la na e pe o sauna i tua le tala ma o le naua i lungo le social media. Io e mwhai ona e kukoloina ma e whaitau manino i ai. Ia e pe o le tau matenga tangata. E aua i le 8 miliona se tope e mwhai ona whaalua le li fusulau i loa mai Filipino. Ia ele ngatala o le tupe ua whaatonoina le whaamsinonga e tutongi atu e le kampani o taalonga le sa o si whiangainga ma le li e vaia ana taalonga. Ia a o pili fo ia lo ia. Manisi atulanga whapena e ono va ai iai le unga na whaamsinonga e sia whainga moni. E tutongi e sinei fo i ali i o Manny Pacquiao. Tonu ele ia se Samoa e le tāpua i a Manny Pacquiao pea o ina whaalau i loa ma whaasila mai se taalonga a sia fo i ali.
e le ngata e pei o le whaitau atu i tala whaasolopito lo tātou tunuu. O le si lea vaenga o le lalolangi na a whea mai e whainga malanga tua a na mua na au lātou urua i whaatoina lo tātou tunuu o Samoa. A sia. E ui ala ina whe lautoa i po whea tonu o ta oto ai le moni o le tala whaasolopito lo tātou tunuu. E pi tau ia se pi tanga o loto whapena. Asia e matangata Pasifika i ei matatu Samoa. E pe o le mafuanga foi le na e mafua ia ona lango e o tatu tangata ia ni tau mawhainga foi na iuso ma toa whawhine o so se atunu ulava o Asia. E pe e whapena foi lo lātou manatu mai ia i tatu tangata Polinsia ma atu moto o Pasifika. Ioi tātou i loa uma le foi alo tau o Asia e misele atu nuu le o Filipaina ia po o Filipino e pe ona tā ua i ni aso. Peila ona watu ia ise whaamatalanga. Tonu e tau mai lo se fusuanga siari o meni pakiau. Tonu e lea ia se Samoa e le tāpua i na ia malo siari. Me se la le teimi na ua tau whailanga mai ta mafusu le leia Mexico ia ina ua wa ai mai o le tori ngā vi le mea paki au le whai alako kamfusu. Ngā le saua o lea ia ma fofola whala i kukongo le mai. O aku le whaasolonga paki au i lea fofola whala i kukongo le mai. Ka haa vavale ai. Ai mai se lava la. Ina ua ese le whaalongo mai a Mexico. O la vale to sa ma le mai ao le anga vale o le Filipino. I fōringa o le isi tama e mo ia ina ola i nei LA ma soifua ne ai tutono Amerika. Ia, ai le ave se ale lanu le na whatangata anu. Le sa wha ingoa ma mita ai Amerika ina o le po o le Golden Boy. Ia, Oscar de la Hoya. O inala e pe ona mafua i ona tau whailanga mai lota mafusu o le atunu ule. E langa e uia ina ua pi e mai a whaaleilonga tu whapea ia whetau wa inga fo ia le nei tangata e to tasi mai Filipino ma le anoa noa i o tamafusu le lei e le fo ia tunu. Ia ngā makua i longa o na toli le via meni paki au i kama le lei a Mexico. Lea la ua tupu mai nei la le wha le tonu le i na ua lafo i le wha msinonga Orange County. Ia le manu malo i le company ta alonga e la tau te wa aia ta alonga. Ia ai to i lalo sia li i Filipino. E tatelangona le alofa ia i le ni tangata. Le angai o le fo i e lau manu ia mai le maualunga fo i o le lango le nei fo i alo le atunu o Filipino. Ia ai maise o ia o se senatoa o le whainga malo lo iai le nei taimi o le fo i atunu. Le lango i tau ma whainga e atia e ni fale e fausia a wā tupulanga la iti o le fo i atunu. Ua le ai ni mātua, le ai ni me no nofo ai. Tono le nai sila fia ma le ala na ui mai e isi ali. O io se tamaititi sa le ai se nofoanga. Pei foi o ni tamaiti walango ia. Tele ngā luenga le lei foi a sia tamatau ta uo Filipino na fai. E ui aina tātou le ai misa i ota manatu. Pe aka vai aku ngai aka di Facebook i kufanga aku pe pakia ora fai mai Filipino. Ia te whape ai longa moni nei mea. Ia langa ele ia se Filipino ele o tala noa ai.
Fatoa tau sui a manato o Filipino ina ua tau mawhai le li e piwa o suinga na o langona o tangata Filipino ia inei. Ina ua taha ua mai ua tau mawhai le li o Manny Pacquiao. E ta mo e a wale tofi perestene o lea tunu. Pe ina no ta langona i pe wa yeini upu amu. Iyo e whape, o reare mea Manny Pacquiao la arungi e whai. E rei umasana onga e na moe solo le awara tele. Le eise ainga, sola ese mamatua ona o le mativa. E pio e whapena upu. Ia wale ilonga la po when me o whai iai le na wha moe o siari talavau le li profesa i ta'alonga. Ia whai maila le tala le isi toi ina Filipino na ma wha soa nei fo ili ne ia soa e le imana mangarua. E whapea lana tau mate o ni manatu tau mate fo i ore toi ina. E whapea ia e unga ke ua koe fo i mai paki au e alu le maia awa le mea monia pe lua ni fusu anga paki au kawa a kore me ua kausala ingai o ia le whaamsino ia mutato i role leia e le sere manatu o sia fo i tamaa mai le atu no o Filipino pe lua ni fusu anga a paki au pe kasi a i le lua fusu anga kawa a kore kupelea. Ia, e whai mai le tala lisi whawhine le na lisi tamai tai Filipino. Ai mai, e le popore i paki au i kere le mera e sao wha ierko i. Ia, e le se sele na tala. E le se tamai paki au le kamalo e le kemirangi. Iyo e le kamalo e keli. Ia, whapena upolo tātua tunu. E peye la lafo ma fa vi ia istangata o sona tama ai ngai tūlanga whapea. Ai mise la o le te tele o nei tupe ua whatonuina le whaamsinonga e tutongi e le salalea. Ia e moni e la to ina. E kasi a pe luongi fusu anga paki au kawa a kore me le pe a koi fo i maile. Pe whaia inga pea e le pore paki au pauane me e kokongiranga sara. Ia. Ai se Italia pea po fea o le a whai i whinaunga ia a wai o le upua le loia siali o lo tūmo siali i le ni teimi e le umala sia la ko lau moli lea ia ma le Paradig Sports e pei ona ua tausalaina i nei ia siali i o lo tūmalo sina te langulanguina ma whina lona ia fo i manatu e tu sai ma mea pio fo e le nei whala pitonga o ta'alonga. Ia i le tele o tausanga no la tu whaipa angai. Ia. E le mailoa po ngā wheo iai ta o tonu ai le moni ma tūlanga o me whapea. Ia e le anga e le aia se sola ese mai ungo o whaamsinonga whapea. Ia tātou tālia la. Si kako koe whaalongolongo. Ia pe koe fo i mai le ri o Manny Pacquiao. I le kaalonga i e so e lana sala lea ua lafo i ei e le whaamsinonga maulunga a Orange County 5 miliona au iei taumatenga tu whaatasi ei mapili a loia ia e o lama i se whainumera pe 8 miliona se tupe o le atilutilo i ei le sunga le fusu sunga le champini o leo tu sumaton minuto tarfitu ia toi whaafeilua i mwhatalofa atu ia inisi fo i uo mai ma pa anga le ni o unanga ua mafuta mai. Ai usi matu whafonga mo le person nei mo utau. Si paka o umata wa umalo poto Tau ma whaine ona po Tata mei a whea tawai tau popo Eleni A whale sili maloni Eleni
Fai tali oe, i se fai ngai fai ai. Fai ai ai. Fa'ataualo si fai malofa. O le manatu e oe o mātou polonga. Atsi I matsi tai tau I le langi. Wale I loa e le au angelu a o I ai. Eleni, eleni. A falai, falei, sile I manoni. Eleni, eleni. Whakale, sile I manoni. Wai tali oe, I se whai ngai whai ai. Whawhai ai ai. Ori masi ma whawhea ma puaa. E le ngatai le tau ngatai pi wasaka. Tau ma whai nao leo ma mawha. Ui a tata pia tato isi a tingi apa. Eleni, eleni. A whalai, whalei, sili manoni. Eleni, eleni. Whakale, sili manoni. Whai tali oe, is whai ngai whai ai. Whawhai ai ai. E oi, io il tamalina, la ia se isi e masaro salo iai, pe ali lei ona fai, tamo eleni. Iwa minute ona tane o ni tu lai fitu. E lenga te o le Faafofoga'aga i mwhata alofa atu le pa ia o le atunu o mawhata mai le ni vaenga o le au unanga wha au pea si whango le tae fau. Ia ai Faafofoga'aga atu i nai amatu company e sponsor ina. Ia le ni fo ia au unanga fiso soani malo si mai. Ia e pe o le fionga ia le atu i vori, Kristo la so au. Ia ma le Paradise Supermarket and Store whata se ma le Crystal Room and Board. Iwa pe fo ia le performance oro sale ia I lalo le te inga ma le Faafofoga'aga le songa ia Ike Manda ia ma se li o George o la ma alua Faafofoga'aga toi la nganga whaaloalo I le First Financial Security ia I whatam suari inga whai ma le whatautenga le Fetalaiga ia mata wha rātami whatilua ia ma le tausi Sherry whatilua ia e pe ona ngā lulu e ai. Ia e le ngata fo I lea, ia o nisi fo I o company sa o mātou mafuta, ia ua malauina I le anga le o le atua. Ia e me mali e se aku mātou, ia Faafofoga'aga I whatalo whatu pea I le nganga whaaloalo. Ai o tūlanga nā o loo, ia I whaitape nanga le ni, ai le ni aso io e pise io o le ato e anga ele mafo fau e ta pena atu ni nai moli mau fa pena I e sido fia I fo I meo lo tupu I le ni atu no ai le ngata ilea ia o o ta le lopo o fea o ta o tonu I le sao o fi naunga a vaenga fa up fai te tele lua o lo
Fefina wa i pea i le whapea ai o le atunu ule ni o Amerika le ni vai tau. Wa o le mea monia. O le taungata o le soifuanga o lo iai ni aso. E ui ai na o le te telefe o tapenanga o na o climate change. O na ua le mai loa po le ale tūlanga e iai le taua whai umi. Ua tausanga ma sina e fia. Le la adu tolu ma ioe. Tausanga ma sina e lua mo le vai aso e tasi o whai a pēle ni taua. Ea le mea monia. Le anga e le uilonga o na tonga fitia. Ia le fulu o le atunu o le ni o Amerika. Ana wha apea e o ani tuinga te tele o le larolangi o lo iai le taimile nei. A o tō mau pele malosi o Amerika. A tonu e iasi na Suasua ni e maua le taimile. A langa o whanawlake. Ia. E moni ia nisi fo i o mau o lo o tangata o lo turimta ia pea winga o le porkiki ale ni tunu. Na saulesi prestene e mana o e toi whaafoi o mai tupe Amerika i ta api le larorangi. Se toi atia elo na tunu whai whale leon tangata. Ia e pe o isia tūlanga na mafua iao na viri tai le temo kalasi. Ave seina ia ona ua motu sia i fo ngai me whaasoa mai tua e tō tofu i alantou tanga. Ia le fo i lau tūla i mai. Ia ua amata fo on toi pa umau lalo le tamau a inga o le ni atunu. Lo ilo ala po ngā whia tonu o ta o toai. Io ai o le fesuia i ngā ia ma o vaenga o lo tutupu mai e le soifuanga ma le ola i le lalorangi nei. E tātou tālia pea lupe o mau. E meise awane i atu vale i tātou o lo soifua lo tātou tua. O le tūlanga matanga o fiale pe o na matau atu ma mata atu. I ta penanga o lo whaia e lo tātou atunu ui le mai tau le nei. O le wa ai wha le mawhau atu la i le lumanai. E le oi longa o na tūla i mai le taimile nei o nei. O le ai wha ngā solo le amateino o le wha ngā i o ina. O tūlanga e pe o na tapena i ai le whainga malo. Ai solo le lei pea, ma ngā i pea i le tūlanga le pe o na o tātou mātawina ma wa ai ei nei aso. A tonu po le tausanga fau o na o tātou wa ai alo lea. A ua tino mai le miti lea. O lo la ua lunga i le fina ngalo o le fionga le minista o whatoanga ma whainga whaiwa. Aua ni toi wha moe Samoa i whafo. Tangi lawa i fua o luna lau ele. Pe a wha malo losi i ai. Le a tātou te moni mawina, le moni ma le tūlanga wha solo Manuia o nātau ma whainga. E ui aina o tātou wha rongoina fo i le isi tū. O lo o le mapu ma le utuwa, le leo tele mai, o la nātou mau tau ave whaapitoa o le tau whaaleanga. Ia lea e tātou te waaia i lungo ata o lo i lungo le social media. E le na o sei tū malo se tasi. I tū malo uma o na whaatino a lantou urua i selanga. E anu ai, e whelanu ai, e matango fie le vai. E maare me monia. Le ua wha solo i tu malo. Ai na a mata mai a fioanga.
Pena amata mai le talo mua anu te tasi. Ia, e pei wa tilo atu. Ia, e faisi umi o le whaasolonga o le nala. Ia, ona saulo le, faise porkalame. E o mai whakasi aingu o le kumalo i se meskasi. Atu iai whaamanuianga. Io e. Mātango fie. A whaamalosi ma whaamaoni ma whili ngā ia il tūranga leo. A tono o le Suasua a Samoa. Mō Samoa na waia. I le pangatia lea e pangatia i nei le larolangi. Le to i whaamoe mo i whafo. E la vea i lava e ngai lua. Le to i whaamoe moe le malo e whaaputu ni tupe se tele. E whaatau mai ai, e whaatau atua i lo tātua tunuu, o loa o tāu mafa. Ai meise lava i o loa o tāu mafa. Ma le toi whaamoe moe a inga te tasi o lea tunuu. I alo ma whanau ma a inga i whafo mai. Ia o le a tangi i whaa ia i lato. O vaenga te tele la nā i lua e tā ua i lima. Le toi whaamoe moe. Ia tangata anu o le atunu le whainga māloi na ia whalute pēr ni tupe se tele. Ina ia mawhai ai o na awane i motu. Le whatawina o loa a wā. Tau mawha anu tātua tunu ui lea. Vai tau mane mai tau o le tausanga. Ia e whaputu pēr tupe a wā nisi ngā luenga. Pei o tūranga tau wa o onga. I mea e tangi mai ai le ofisa wa onga e ni mea whi whaaleia. E mese o le soifua maloloina. O vaenga ana e tā ua. Ina ia aua ne iai se pā ulia pe toalia. I le whaangaio ina ia lava ni tupe whaaputu e le whainga malo. A wala le tangi mai o vaenga te tele. Ia manisi a vaenga tā ua. A o le lau ele aia o le atunu. Le anga o le tamau a inga le o le atunu o Samoa na tuu ai ma whai i whaapea le atua. O lona ele. Ma lona ngā te whale. Whatoanga. O ina le ala o le mena. A wā ana whaapea e tuu ai le atua sina maina. Pe maua i vai tawhi o le atunu upo ni no fuanga ngā wā sina mea ila o se auro. Yo na ese fo i leo le fufuatanga le atua na tuu. Tuu atu mo tātou tangata. E pita ia nele ai. Na tuu ia ia le atua le tamao a inga i le ele. Io e le tau wha mineralina. O lo o iai lava le sua le leile. Pa wale mea raku i laro. Io e. Na le o omia i laro. E wha atupu. E wha aola i le atua. Anu atu le whai whatoanga li ai. Sele mai. O ina o lo iai Manuia o le atua. Mātango fie la tātou māta watu. E po whea ala e whai iai winga wha sausili, ma winga wha maurulunga o tangata ua turi e sea, ma ave e seina mai le pule, ma le sāwā, sā ta whili sāu noa i tau sanga e tele. E le toi mawhai. Ona malue. Pe a whai, e whai mo le wha mauni. A le wha mauni na lea. Ina ua tasi le leo, tasi le loto. O mana tua i la leo le pese le whakasa. Io e.
Na e mawai upu ia whatoa o tau tala atu nei ia. Ia tasi le loto, tasi le leo, tasi le loto, o le au paia, o i lunga i le langi. Ma e o i lalo nei, ua maua leola. Aua ne mapu le whaanene. E sen mana i o upu ia. Ia tasi le leo, tasi le loto. O le au paia, o i lunga i le langi. Ma e o i lalo nei, ua maua leola. Aua le mapu, o le whaanene. Ai oi. Tata wa o ina mai a. E le aia se isi mamalu, o i le langi i lunga. E i lunga e i la loifo, tau matau anga vale, o le na whaia mea umalama o le atua. O le au ke rupi, ma le au se rafi, o le au angelu, ma le au paia uma. E tasi ale leo e usi tai ma Faafofoga uma iai. Oi, o le tupo o le langi, ma le lalolangi. O le leo la le na e tonu ina, e tasi ai le loto. Ngai ai le loko nga kau sala ese. Na e sila fia ia o onga. Au se tasi fo i o le au paia sa iai le maafutanga ma le tatu tama o i le langi. E oi. O le angelu e sua fo i alu sifelo. Na kau ese angeloa sionga loko, kuri ese lo. E oi. Le ala e mafua iao na whapea. A o le au paia uma, tasi le leo, tasi le loto. Fai mai la le leina lona tolu o le fai upule na o le pese le e whakasa. Ma e o i lalo nei o maua le ola. O le tātou te ola. Ai le o whaapitoa la i le ola le na, le upule o le pese. Ma e o i lalo nei o maua le ola. Ala le ola le tautala i upo le pese le whakasa. O le ola ina ua. Faa tala le ina moni le loto, ma le mafaufau, ma le manatu. E le toi fia faa longo i se isi leo ua na o le si ufofonga lava o le atua i lunga. Le ola lea, na mana vaina mai e ke riso Yesu ina ua toi tu i ona auso. Ioe. Ulu atu le potu na tāpuni puni. Mana vatu. Le ngata ua vatu le manuia. E mana vatu le ola. Ola le na. O le ola e oli ai i meo le laki. Na vai mai lolo le whatonunga le nai lalo le whai aua le mapu i le whanene. E pia tātou tuli mita ia le isi winga o le upu whanene. O se upu e tangia mai se langona mimita i se tangata. Mangi are ka alo sikinge la lea i piu. Whangingi e vali whaabari kirfo. Wa vea le ulu ana tongi. Vele le in so ana tongi e wha. Na le upia ua mimika ua. Whangingi e vali aia. O le whanene e wha le langi le na. Alala whanene e le talano e le pese. O le whanene e wha le langi. E te le ne e ai oe ina ua wailo loto e tasi ai ma loto o le au paia. E te le ne e vale ai ina ua tasi le leo e te Faafofoga ma e whaalongo iai. Ai a mene ane lo loto e te whaane e ina
Le ua e mauai le ola. Se Mangia. Nea lau o tawa ai atu. E pio le tua inga whaani e ne ele nā o le ua langona umai o tātou tangata i le taimile ni. O tau whai o mai whatasi. Wa lau mai manuia na tuu e le atua i o tātou ele ele. O le tamau a inga le nā o tau Samoa. Mangia ia ma le miti la le ilonga o na tino mai le ae tātou te mawhauwhau atili ai le whaasolonga o aso, ma ngā luenga whaata o toto. Wai le whaapea e pale mai ngei loa, ia ngā kako ai o kurole le kau fui mai. E te toa tu lole mango ana tai au, ai eilo manatu. O le a e tau mawhama e ai se fua o lau mango na te tō i le tai au i le Afiafi. O oea orka ngaka o whare konguro mai fōwhau pēa whai whapena urangona. E lea e little by little, step by step, e whai mali e. Tonu po le tausanga whau, tino mai, io no tātou ala langa lo le whane ne. E le o le whane ne e lai ave le minista o ngā ruanga. E tātou te whane ne e i le tua. Ona o le au ngā o lana au auna. Na ala mai e ni whaasinonga. O tātou ai. Manuia. Sele Manuia o tūlanga i lata mata. Ka ilo i sau sila. Sau tanga i ai. A o le li poti le no whaalongolongo i. E luaku le makeki. Whai o le ngau. Kai kasi polo ka oloi. Au whai rai ka akikia ma whaakau ai. O le moko e ia. Ui ka fio lai. Talo whai a ta ino e. O se tangata ua le mapu. Ua le malolo, le loto e eli e mawhau ni mea lelelei. E sanga wha oloa tawa inai, le Faafofoga anisi e le o manino le lei fo ila la tau wa ai ma le sila i mei e tutopo. Oi. Ia. Ai tātou tālia ia, lupe o pula. Lope o le taulau mea, ia awa le lumana i ma le whaasolo mai, o le tino mai o le whaamoemoela. So tasi minute te ai nei le tūle fitu. Mako whaseisi peselea, ia walu tō whita whawhanga Samoa.
se I ela meai o nei tinga wau fitia I ita e moni ua e sola a e tu mau pe alo ua lofa mo tele te sana o la Fetalaiga le mama lea na fusia e o le uma a wata fea le lo famoni whaangala lo whaamaoni le tu ina na una e na o se uni mo tele te sana o la Fetalaiga le mama lea na fusia e o le uma ai wata fea le lo famoni whaangala lo whaamaoni le tu ina na una e na o se uni tu mai ai a le ipu e o ona le a o inu a ao le langi o lo o ia I lo na tauri na uta talo le a I le ani lo muanganga se I ela mea I o nei tinga wau fitia I ita e moni ua e sola a e tu mau pe alo ua lofa se I ela meai o nei tinga wau fitia I ita e moni ua e sola a e tu mau pe alo ua lofa tu mai ai a le ipu e o ona le a o inu a ao le langi o lo o ia I lo na tauri la uta talo le a I le ani lo muanganga se I ela meai o nei tinga wau fitia I ita e moni ua e sola a e tu mau pe alo ua lofa e moni ua e sola a e tu mau pe alo ua lofa Sful marfitu minute te ainele July fitu Nikola ulu via Setu isa wha mausili Faith la tu ia o tamaita ia o hana ia ma lo isa wha mausili stene o puava ia paanga uma le si ufonga o le tai au fau o mafuta mai le ni taimi tala peili ia ma le loa loa lava o lo tātou ainga mafuta wa mafuta mai le ni taimi o tau fi tā whaafonga ma tā pita pua I mai tui whaafelo ia tui le nganga whaaloaloa me se o sponsor nei a inga whaasala lau si o whonga le tai o whau e whaatalo wham whaafelo ia tu I le nganga whaaloalo malo so I fua matango fie nisi ta penanga o tātou mautala o mai ai fuafuanga le malo I le nevai tau o le isi a vaenga ua
o ta fia ua o ta vaai atu iai. E pi o laua a mata o na a ngai fuafuanga e saili ni isi fo i o lo tātua tunu ui a li i matamaitai. E fia e ao au ina i a avea ma fo mai lātou te vaia i a meola. Fo mai manu. Ioi. O te leo mantua ina pesa po le ase malosi na iai na ona po. E le tele o tau sanga ua mamai. Ia. Ai atala noa lo i tūlanga whapena. Ia. Ma whawhauro le ofiso whakwa. Ma leo whaila fumanu vo le i utai. Whea voi, na whanua. Ia. Poa fua foi, se tūlanga whapena. Ai, o le la ua mata watu i tala ave mai ma li poti fo i o ngā ruenga de malo i le niu. Ua manea le whato whala inga lea. Fuafuanga lea. Ina ia aua ni toi a vea ai lo tātua tunu uma se atunu e sā wā i mea ola. Awa are mea moni ai le ai ase ai inga e leo i eise whaanga whao wapea, pusi, maile. A olo tātou no whawhatasi fo imba ia mea ola wa a vea mā tātou mea whawhanga. Ia ao ia le taumatenga olo tātou mana waina whatasi fo imani e whale tonu o tātou mea ola ia mama e fo i tātou. O le ua o tātou whai mai i atu nuu nei e matua i matau tia i le tausinga o ia fo i vaenga o le fōwhanga pa ia le tua mea ola. Ma ua o tātou moli mawina fo le ese o le pele i loto o tangata o lātou whaafanga whauina mea ola e pusi maile. E lisi mawhine masani ana ruatu e lo mātou whadwhainga runga e watuale maile a si mawhine. O le peki o le maile matau tia. O fesilia tu e ile aso no fesilia tu ai. O na me we le sa wai ma mai. O umale ngore maile. A fea uma ua sa wai le mai o pai e le fale. A fa fere peti la poa. E fiu si fa fine tau fialu. A le sa fai le lei uma. Le fie mingoi. E ta uma iei. Ua matua i pei ale tau singo mea o la ni tangata. O ni tangata. O le nei atu nuu e le whaatamala i mea nā wai. E te tau na ave le maile po le pusi vai ane le Faafofoga'aga o sila fia uma. Tonu pe whapena voi New Zealand ma Australia. Tau na ave whasetui. Wani ia whaina i le mai ma le mai ai me se lava o utu leanga le ta ua dato utu fiti. O vaenga la nā wai e whio rolo foi la le kaunga kā o totongi o fō mai e vaia ia kamaia. Te langona foi e miri whaakasi ara kaunga kā o fō mai mō mea ola ia. Ia ma fō mai whaapitoa wā ngā se ngase o tangata. Ia ua o Setu e whaafetai ai o le ua e le tō whaafo i whainga malo fōu. Ia ai te nane fo i oe o lo pūlea ia matanga ruanga. Ina ia o uina le fo i tu ai ngā tamai. E whaatino ai le aia le lei o nei mea ola i lo tātua tunu. Ia wai ngata le fia o iai o tamaiti laila i titi. Se maile po se pusi. E whio rolange lo wakele. Ina peale o mau watu le fia iai. Ai me se la mo kwa umar fia iai pe a whana vela ve marika mio mea ai. E le ngata la ua umanga lulu uma i lalo me sai kongor kia pa nga kongi lo. Ia e whape ia o lau koma whakanga rea. Le leio na maai, le leio na whawhanga.
Tonu po tūlanga fo ile tā aloa I whaapena I mea ola. E whaafitai fo I le pūlanga ma ia matanga ruenga o lo fitu tonu le tauatina enga o le vaenga. Ina ia ia ni fo mai whaapitoa. Ia mo le ia ma le tausia le lei o na I whaanga whao ia lo tātou tunu. Leisi mata upu o le pe ua manu mai I lunga o le a whaata oto I le laulaua whono al kapeneta. O le I unga o le ngā luenga tele sa whea ngai mar komiti lena tōwhia. E toe au talawina ia le e tūla whono uma o le matanga luenga ma le official whainga palota. Le laua ta tilo atu mo ta whaita watu I whaalongolongo atu fo I tala mai lo tātou tunu. O le ua mamoli atu nei mo le filifonga mafuaina e le laulaua whono a le sao whainga I le kapeneta lo tātou tunu. Tumai tai pāli mia mali ima tumai tai o le kapeneta. Manuia. Manuia ina ia toi whaatonu tonu ai tūla whono nā muleanga ma le pā ulua. Sa ka kope I le waikau o le kamalo whake einga lele malanga administration lena ia I taluai. Le ia lo tātou whaalongolongo atu ua ta oto I se tūlanga le lei e ono longo sa ia ma tausisia ai le amio tonu ma le pule le tūla whono. Awa ni toi ai ni whaanu numi. Ia e mese o le tūlanga leo le ese o le mea no foi. Ia e ese le mea e anga I e palokai. Ia ma koe fisu iai whainga o porkalame I le taimi o le awhaatino ai le palota. Te mantua ina le taimi na tupu, le mena tupu I le palota le na mawai atu nei. Na kāre kai mea e koe saure whasalaunga. O tangata sala whai ma tangata savai uma o loi uporu. E le ma whai ona e palota I uporu. E te tau aona e iai I le tū malo o lo tū sia I lu suafa I le lolo o le lisi o le palota. Ioi. E le se tō whāma ni tū la whono na ta pena I se loto le leina tū la whono. Ai whaafetai I le atua. E ui lava ina vesia le pa ia o le atunu e tuli loa le temi. Ai le iai lava se pea welanga. Na toa maalie ma uma file mu le na vevesi. Ai mese la le tuli ina o le temi o e whai e le palota ina nei taunu uatu ua tapuni le whare palota. Ma le koe li liu mai e tuli loa mai sale lulonga ina ia toe usu I le tae au e soa I le ngarunga. Ese le le amio tonu o le whaingo ia fuafuanga mai e tapenanga. Le anga fo I le tapena ina e se loto le lei. Sa tapena fuafua lava. Ina ia aua lava. Ne ia se isi lava I lungani. Po ngā whea lava e ese mai sui o le hita pipi. Whawhetai ai ale lo whao le atua. Aia mare whanua noa I le Fai'oa I ma whai ngā malanga le atunu pele. Ina la ngona ia upusa ngoto I foi le loto lo ta whanua noa iai. Le anga ua usila fia uma. Mai loa uma fale whaatari pasese. O loo iai ma pā ua mea I te tonu ina.
e pui ai awane i oso whaalava se isi awane i kolosi e au noa ma le tutongi ina o le pasese. Talo whai nei tangata. Aia lava whanua noa i nā waitau. O le toa maalie ma le alofa o le atua. Na le ai se whaalawe e tupu i le nā whaatinonga o le nā tūla fono so na whai. Le nā tūla fono le alofa. Le nā tūla fono le keusiano. Le laua uma ngoka kau make a moka whesilisili ane i lota loto. O whea o whai ei le komiti na tōwhia nei la tau te toe ilo ina ia tūla whono i o le whainga. Le mea o koe whaingi a lako ngā luenga po ka ape ngungu au warenga whatio na whai. Talu le umi o whatali. Ia le mea le ei le feelinga o le au waa na fili nei e le kapeneta. Ma le fionga le tamai tai pāle mia. E la tau te liu maalia ina le tūlanga lea. E le i whaanati na tia e le i tope lawina le whainga. E oi na tu whesilisili le loto po o ngā wheo whai iai. Ia a ua ta fia lava. Ta whaafetai a e ua umara ngā ruenga whita. Sa whea ngai maripa ia o le komiti. Mā lore ngā rurue, mā lore whita, lore tawasa, lore onsai. Vi ia le tua i lo tau ngā ruenga. Ia le tamuteina a tono le a tele se swinga. O le a ta oto iai. Le toi wha tonu ina o tūla whano o le whinga palota o tātou tunu. Ia o le isi alama tā upo lo tā lia pia. Pe mawhai ele nei vai tau o le soifuanga i lo tātou tunu. O na ta tala ai le avanua. Mō Samoa o lo Afifio ai tau malele i tu e fio le lalolang. O na palo tātua. E le whaingofie le mata upu. O le memonia e le whaingofie. E telefo i tu e ono lape ai le whai unga ar komiti pe a whai o se tūlanga whapena. Le anga o le memonia e le whaingofie. E le taungofie fo. E taungata. Le anga e le se atunu u whaamalie ngofie le atunu o Samoa. O le atunu u whaamalie ngata. A sau nei lei unga ar komiti o whaapawhala le mata upu. Oka okai. E tai nane ana ilo e le komiti na tofia. E whape ia le anga o le ae au i aere musu ar kapengaka. Manu i tupe o isi nā upu. E mo musu kako paloka inge i ke ua kako kirikiro aku i lako mei o wari ari mai fo. Ngare koe paloka inga le paloka le. O manatu umana o le alalanga i lunga. E mafua ayo na le whaingofie. Ai a whapea fo i ore a mai le tō whāma le moe ar komiti e tari ai. A tono le a le vave i eise fuafuanga e whaatino loa. Le anga e le whaingofie ta penanga. E te tau ao na se i sili inisi atunu o la tō whaatino le tūlanga lea. Ina ia avatuni nai tā i ala whata oto ai fo isa la tau ala fua ina ia mawhai ona tino le wha moe ina ia auane i la pilapea i le wha tinonga.
e le faingofia lava. Ai o le fesili, tūlai mai. Ei se swinga o Samoa pe atino mai le mataupule. Talia. O le ani swinga le lei pe a fai o le ai ni swinga le lei ali ali mai. A o a fo ni faa le lei o le a tatu tau iai. E le fai ngofia i si komiti le mataupu. Ia si o tatu tali pea ma le ono sai. Ai e te tau ao na ta pena tu dua fo i le temi nei le loto o le tangata Samoa o lo i fafo. Ai mise la o. E te tau ona o whapea i fo i a te au lava ia. A mai nei le i unga le komiti lea o le a ilo e le kapeneta. E le mawhai ona e pālota li i soi fuaina i Samoa. O le a soulangona i. Ia wā o tūlanga umaia. E te tau ona a mai mani ma fola le leia, le wha mani nongo o tūlanga e. O le a le mawhai ai. O na wha peane le olo uloto. Ia te tau o na wha alo ia i le unga lea. Tau o na wha alo i le unga lea. Po le alawa fo ila se tūlanga no ta momo o ta ita iei. Ia e pe ia o na o tau mawhai e whalau tele atu so ulangona i na mata upuna mafua e o na usi i atu le pesele nā le whakasa. Tasi le leo, tasi le loto. A ta pena la whapena o tātou wha moe. Tātou te a mata ngalue ina atu ro tātou loto le temile nei. E whaini awala tātou te langorango ina ai le ai. Ia po le a fo ila so tātou langona tātou te talia ai. O le ua i oe mai o le akako paroka. Tawan ta pena whapena. Ina ia lango maluina le lei. Le manatu o le tangata. Po o ngā whea lava o le a ngā i heilei unga e momori mai. Ka wana o tātou whai me whiwhia. Awa o le a whapea a ingu mea roa uio. Ki le koe whia rango inga se whainga mālo o le fast. Ia. Antono o se manatu le nā e tupu whaafua se iane e atangia mai ai te le ita pena. E te e whaisau ngā luenga e ta pena ai lo roto. Ai e te le i whaalongo mai e whaafofonga i le unga o le a umai. E tawana o tātou mawhawhau atu. Te mele nei. Po le aso ulangona e o i e pea maingi e le karia. Po ke hika, po ke whiwhia. Po ke whia ai niu mea pe whaawau pea. Le tautua a wale atu. Ale mana ia i o nei vaenga ia. E pe o na ua. E tātou whaatalitali pea mo le loto wha maulalo. Le alawa le tūlanga e o i aita penanga al komiti na fili. Wala awina e whaima au auna e la tau te toe li po ina au talu. E tūlanga e pe o na nunumi ai ma nā muleanga tūla whono o whainga pālota alu tātou tunu ule tele o tausanga. Tako kālia pea. Nale unga e o mai. Tātou mawala loto wha maulalo e. E le wha pea a kako le pālo kākungei. Ia unga a mai e leo o sāga Samoa kou koe o mai. E se ala o mea. Te tauon tātou mawhawhau.
e fiangi milionga ka la o le a whaatino ai. Le vaenga lea, le whaamoi lea. O le isile nā, vaenga tā ua tātou te manatu iai. Ia, ma momo oi le loto. Ina ia wha maula luina le tapenanga le tangata i o lona lava loto. I tasi le leo, tasi le loto. Atono se wha whiawhianga e uia ina iai nisi e wha tau pea. Se whiawhianga i nisi wha o whioanga. Iai tainani wha i o nuu i tu malo o lo tau lanata ane iai. Ia le fuafuanga le whinga malo ua iai ni toi talai. Ma toi wha o ngā ina. Nisi a seta le malo ua lona ona iai. A wā le wha a whaingo fia ina o le whimaranga i ngā le atunu i le wā o motu e lua i pe o na amai. O le ua amata o na o le atoi te tala le marai wā le whangari. Mangia. Ia o nei vāenga fwoi na wha whiwhiwhi ei manatu ma whina ngalo o nisi fwoi o le whioanga. Ia ona o le wha talua i lo lātou whalongo. Ia misi o le mana waina o le kasa o ona o suau. Ia, o tele i maua i ni wha maunga. Pe na whaise research a nisi sa te te o le whioanga mai e taulalata i le whioanga o lo iai le malai. Ia pe sa whaise lato research, ma maindi sa lato mau, e fia ni tangata wā whaina i se ngase. Ia e tainani vo e na mali liwai. Ia, i te leo tausanga, talo ona te tala le malai wa le whangari i mwha o ngā ina ua whemaranga inga. A le wā o motu e lua tautua ai le pa i o leo tunu whemaranga. Ia o lea la ua whailawa ia wheta aloloa inga fo ima tūlanga o me whapea. Lea ua i uina toa i se tūlanga le lei. Ia, atono se whawhiwhianga fo i lea mō la o whai pisinisi, o la whai ngofia ai whi vave ia. Excuse me. Vave taimi whaalu o whinga malanga. Ia e o le isi ai tūtaua. Ia o le tele o ngā luenga o le ato e mawai. Peila ona whai tau atu iai, manino atu iai. Ia wei fwoi la se isi vae ngā tupe wha o popo. O le a palasi i le ngata o le wha le lenga. Ia a le toi wha tele ina o le malai e tūlau ele ele. Ia mamalanga i se atua ia wa amaya le malai wa lele. Manea. Wā ngai lawa i luma. Ia le wha le leia o ia fo i tū tino sa male pelepe o lo tātou whainga malo. Ia i le tele o tau sanga taruai. A le o toi waru minuti tali tūlai waru. Ia. Whai fo i se komala i kiki. Ia o lau tau whaafonga mai i lo leo. Ia a o se pesele nei mo utau. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be road down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, filet gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Big guitar, fill for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bow. So we are, feeling it in me Manuia. If I'm a low mo, fa'ala vela ve ai pese maia. Oh, matata tape, baila ala a million na ua lava. Funa sa wia ta fa'ato fa ua lava lea. Fia teles fa'atau olo ai matata ata. E tau si pele le olo na va, i fa'fo matangata. Tiri sa olo pea, yo se meo tu whaia mo oe. E telefisi pa fauna patapai, a telefo i mamo. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it gumbo. 'Cause tonight I'm
Ta fia lene te mi Manuia Whaangalo umau whaala vera vea e pese maia E matata pe mai la ala a miliona ua lava E puna sauia ta Faafofoga'aga lava lea E fia tele se patau oloa e matata E tau sisi pele le o lana va I papa matangata E sili sa oloa pea I o se mea o te whaia mo oe O telefisu papona patapai a telefo I mamoe O japala po pispara file cambo O cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio O big guitar filled for joy and big ale Son of a gun will have big fun on the bar Here we go! O japala po pispara file cambo O cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio Joy and big ale Son of a gun will have big fun on the bayou Son of a gun will have big fun on the bayou Son of a gun will have big fun on the bayou E o e mātango fie Lautou whaafonga mai whaafiwhianga o peso e whiloi Ia e pe ona moni atu wa fo fa no fongo fie ino to finangalo a o fenga I fo I matiu te tau fa ai o le ni mai yaso to suma limi minute na tale o li tu lai malu o tu mau pe le mala malama wa ngoto atu le la ia nisi fa upunga pe ona tatu fa longo ai mau to fa fonga I to ino ngoto atu le fetu o le pai runa no foanga yo le la Ao le ua ori mai, le temi fo I la fo I ai, ia le pouri uri ma le pongi sa, I le nei tu o le ai. O le ua la lata I le valu, ia o le tau mawhanawhana I le nei atunu. Ia a o tūranga o le tau. Ia e malie la na nafi. Ia e. Usu ngā luenga I le tae au. Okangi ki munga. A o le matau tia lau whai ngā le timu. E makua I ki kelea e le a koa se ongo whikumingo ki o kimu. Lau fie. Ia alua tuale o le tae vale lai lau fie kua. Ka koi kau aku I lisi piku. O le makua I kelea il ko uro ki munga. Umati munga po le te au leiva. Ai sa vili ma wha auri ia ai osoro ma le la ua te ale se furu. Oso mai lava le vela wha solo akoa. Ia na ona tala noa ia I suinga o le tau. E pe ona iai le niwa I tau. Ai ia whai mai a tangata o e pule ale atua. Io e moni. Pule ale atua. A o suinga la I o le tau e pe o nā atu matangi ma atu popo I ai le totele. Ia ona o lo tupu pea le whaaleanga ina o le ea. O e le mamau te le atu nei ina o tala noa I le isi mea makaukia le kupu I le atu nuu le nei. Po loka I mga alai. Ai misa po weekend. Po asto nai. Po asusaa. E pi e whai whaatau vangai. Koa poloka ai. Ai whai I ta amiru sanga fo I le whaka amiru milo e whaasu la ko I lunga pau o ka vale. O I se matua I pa salalaua I a pau. Ka ape pau o I rims. O te lei lopo a whai o se tau vanga. Pe wha whio na ona maua tongi o I atua I ngā. Ai la ka kia I ala ia. Ia na vaenga. Ai o I tonu a le mafua I ona leanga le tau a le osoni. O le isi fo I la vaenga e pito I sili no o wofo I tangata I e tumu. Ai me se al tupulanga. Ioi. O le ea lea la tau te mana waina. O le manga wa kwa ia. O sila fia o malto I ngā ea le kake manga wainga
e mafua mai ona o le aso o le pau. Ai mise lai tutusa le leia mo le manongi o le tā, le awala. O lai le upopole iai ona lai talavou le soifua le te mire ni. E masalo a o se isi lea mafua anga e mafua ona maua ka nesa inisi o tangata. Ona toa inga ea whape mana waina. Excuse me. Lea lai mafua iona le anga le afu o loo si o mia ai o lo tātou lalo langi nei na whaia le atua e tau tā fio fiei le vevela ma le asa o le la. Ia ua le ise mea. Ua le anga whaia e talu le pule sa wā le tangata. Ia ona mafua lo leo na vevela whapea. Ai mese o tu ai ngā timu ia. Mafua ai fo i lao na liusua vaia poli saute ma matu. Tau li lo fia ina ia atu motu e le maunga. E mese ana i atu motu tatu i tūlangi le vasa Pasifika. Pei lao na utala no atu lai e whapena fo i lai le so. Tele na au paolo le tae au, suru mai le la. Ia e savili maruru. Ia, ai tātou whanono manu pe le lo whaolo tātou tua. Ia e ono sa ia ia mionga ma le sa wā wha maa warunga o tangata. O ma fua iona whapea winga o le lalulangi le ni vai tau. O tatu tala noa ai la e swinga o le tau i ne vai tani. Ene le iau na o tatu ta pena pena mau fo. Tatou mafau fau ni vaenga e pui pui ama iei tatou. Ia o tūlanga la o company insure. Ia o le isi le na vaenga. Ai tala noa tuala o le First Financial Security. Maralato au nanga e le maua e seisi company. Seisi li company insurance i larolangi nei. O tūlanga na e mawhaia ia ona o lato whaangaina ia lato living benefits. E toi e whaangaina ia e tangata whaisea e tuton. Lana lava se lenia o tū maupea le soifua Manuia ma le ola. Ioi. O lato living benefits na e whaonga ia lau tupea e soifua. Ia, whaatasi e lama le gas value e fisoswani pea le ngawhatia le sa putu mai o le mau whaalaulawe u tau mai luma tau mai tua. Pe o upu foi o le atunu waiane le Faafofoga'aga. Ia mo i lato e mau ai mai le pipisi foi e. O i lava se o iei to e ngase whapena u tau le talia initial company insurance. O le First Financial Security lai talia ai ngase nei. Ia a whaia o tau mawhau ina ia tūlanga whapea. Misa o tātou tangata Samoa e pi e aunga tae ta pena vaenga ia mo soifua. A wā tae au. Ia, wara wane le terenga ia mata wha ratami whatirua. Ia ilan telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu. Wha fitu tolu lua. Ia, po o lona wharetua, po le tausi telefoni 5 o tolu. Tolu lua valu. Wha ono wha iwa. Le life insurance na ua ta ua le First Financial Security. Songa ia matami whatilua. Iwa fitu tasi tolu o tolu. Wha fitu tolu lua. Lona tausi po le wharetua ia Sherry whatilua. 5 o tolu. Tolu lua valu. Wha ono wha iwa. E te wala awani iai. Ia whaila ua e le fifie tele loa tali i mo sola fo i whaiko ngaki i lau ta vale.
whale tonu ai vaenga o lau tāwali. E mawhau la mo se si tāwale whau. Ia, sila ane le performance o roseo. O se li whai pisi nisi e leo se Samoa. Ia, e soani tele mo tātou tangata. Tu salamba pe le leo credits. O le vaenga tā ua e mana o mia e le sunga le li pule. Ia iei sau te unga tupe i se whare tupe. Iei sau income. Ia, o le whare tā vale lale nā. Ia e le tua tosi tasi lima wha o East Wheeler Boulevard, Wheeler, California. Iwa o ono o tasi. Ia o le sunga ia ike manta le suafa o le li iana le company le o le performance o roseo. Ia o le telefone o lona ofisa le 512 125 126. Ia po lana telefoni fea veai o le iwa o iwa 132 105 1tasi. Ia e whaafsota iane, ia pe a e fia maua se ta vale le lei. Ia po lo malanga fo iai i le tuatose e peo na uta ua. Ia, a whai o iai se to'atu ngai lo soifua. Ai mese pe a o tausa ili se no fuanga mo matua tausi. E tausia le le iai. Ia o le fionga ia le atu iwa Crystal aso au. Ia malana au nanga le na uta ua le Crystal Rooms and Board. Ia e tausia le le iai o tātou tamā matina mātutua. Ua malolo maritaia mai ngā luenga. Ia e tainane foi o i lantou foi talavou le taitai le soifua. Ia ua ieni ngase ua whaatutunga tai. Ia ua li fia kausia oe le kou ai. Ia wala auane le fionga ia le atu i voali. Ia sa ili e se no fuanga le lei. Mātango fia te tele mauta o le fionga ia le atu i voali. Ia mo lana au nanga lea o le Crystal Rooms and Board. Ia mo ilan tau o lo tau sa ili no fuanga e. Ia fatasi ai la malana whale o loa lea o ta ua le Paradise Supermarket and Store. Te tala mai lea songa fua ta punia i lea sofaraile. Ia ona o sauninga wha e kalisia. Ano noa i tau mafa mata o lo mawai. Nga osi e tau mafa na wha tau mai a. Ia e ke alu o i lo a inga e wha velai. Wha amriina o le whinangalo e tūlanga o le au nanga. Ia ma vaenga o mea tau lima. A wā ia le tūpā o ta maitai. Ia e tainane foi o alii. Ia lātou foi vaenga e wha mātango fiai. E maua uma i le au nanga le Paradise Supermarket and Stores. I le whatau tenga e le fionga ia le atui o alii. Ia o le numero le telefoni e te wala awane e o le fitu tasi wha 553 valulima fitu o. Ia pe a whai o tausa ilia se isi pule tasi ai talafu. Ia e ke a ngā ia i le loku i le asasa. Ia kouki o mo ka ngā ke unga ai ka alafu. Ia po loa fioane i le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, Ivalua, malu o tasi. Ia. O tūlanga nā au nanga anisi fo i o tamali i o lo tātua tunu. O mawhai o na o lanto wati na eina i le nia tunu. Ia e tau tua ai ia se o tātua tunu. Ia whatasi e lama te manatua o se isilea au nanga e whau i la ua ai. Sponsor ina fo i le nei au nanga o ta ua le OCI Polynesian Store. Ia. I le tuatosi o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard.
i le pitonu o Calway and Garden Grove Street. Ia, o i la le whape mai e mawai lai i tau mawha vela. Ia, whatoa alor company lea ma le o le OCI Polynesian Store ia i le whaawhileina o tau mawha a wā fo le tautuaina o le pai o le atunu ua auto wa atu e sa ili tau mawha wha Samoa a mata mai le aso lua se ia pa ia le aso to nai ia hard food Saturday only ia e mawhai ona wala au ia i e pri ora ia baked food ia tele tau mawha e mawai ia ai o le tūlanga le nā o le tuatosi maua iai le whare o loa o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard Gateway and Garden Grove Street ia no fuanga ma ngā ala i te maua iai ia le au unanga lea ia numero de telefone wala awan iai pe a fia manino inisi wha amtalanga malama le iai o le numero de telefone fitu tasi wha lima iwa tasi lima o iwa lua toi whawhanga mai fitu tasi wha lima iwa tasi lima o iwa lua le telefone e te wala awan iai ia pe a fia maua ni vaenga o tau mawholo momo iai le ni vai tau a matan whaaveleina tau mawha mai na solua ia se ia o ile aso to nai ia o nai company na ia o lo o sponsor ina le nei au nanga ia ma la matu tau mawhai atu whaalau i loa fo ila la tau fo au nanga ma le tau tuaina o la tatu community Samoa ia i le nei tu LA ale wata a le valu i le minute tasi ia tau ia lo tilo atu e sau mo le song request lo uso ia John Sangato so veina fa mo le pen fa una ta mai le pese lea Yesu e ia Cecilia Matautia le awole lei io e le ngang fa lolo e fa feilo e tu e inicio le tatu au mafuta o mafuta mai si vale pa sesa ta vita na o ngutu ia to fine ya to vao lena tu ya Josefa ta lo falama tini o le muripulo io ta lo fai ia ma lo fa tele lava ile mafuta mai ai o leo le atai natu ia le pese lea pe o ntaro sangaina le sunga ia John Sangato ia whaafonga mai fo iai ia po le ase au onga tāua mo i tātou e tu sai o le ni fo i waenga o le aso simai whaafonga
Ia tono le nau whaamuriina le whinangalo sangatu e tēnā ne whaore pa i ora whaafonga. Ia e le whaai unga o le pese peona e tālo sanga mai ai. Ai tui whaatalofa whaafeilo e tulpa i o le tunu o mafta mai. Talofa malol soi fua Manuia ma le langi e mamā. Le ua 5 minute te ai nei li tūlai malu. Te lea mata upu tā ua ma le ongaonga. Ai e nao na uwha i lātu o se si mata upu ai e tā ua i fua mata upu o ongaonga. E pi e whale o manino le li i se tau tonga mai ngau se manamla maanga i ai. Ia ai na wha i lātu i lautou Faafofoga'aga. E pi e whoringa mai ai o nisi o vaenga o tūlafono ia o ta pena i le suinga. I suinga te tele pe o nei ai le anoa noa i ma le lasi o suinga te tele o le lalolangi. E tēnā ne whai o le tātou wā wha Samoa. O le tūlafono le nai e tu tonu o le ofisa o whaamsinonga o whanua masuafa. Pe ona whai taua i fo i le e whina ngalo fo o nisi o ta mali i o le tātou o tunuu. E pi e whaaleo i longa i fo i ona ta oto so la tau manamna maanga i vaenga o upu o suinga o whaata oto mai e le tūlafono e le vaitau le nei. Ia e pe e se tūlafono o lo tūla i mai. E mawhai ona talia suri tamawhai e talia foi suri moni ai e pe e whailonga fesili e suri whaamai. Ia e pe o la tau mata watu rea i le tuu mainga i lunga e nisi foi o tamali o le tātou tunu o tūranga ia. O te leo manino le leila po o mea moni o le tūlafono. Ai pe e la ta oto ia la po ngā Afiafi i le tūlafono. Ai e tau anga i se langona ma se manatu i upu o sui ai. Ia i ngoa o suli. I aso nei. Ma tūlanga e pe o na tapena mai e tātou au ngāta mā i le whenga iai o Samoa mana mesina. Ia, ai te manatua po o iai ni tātou tala mai lo tātou tunu ule. I le ni taimi, ia ai e le ia ona tātou pa iai tala ia. A mai alo, ia ona tau mawhairo le tau tala noina le mata upura. Le anga e pei ona iai fo ini manatu ua tula i mai le ni aso e pei na whaalongolongo iai. I nisi fo i o fuafuanga a nisi o ainga. E pei o lo o fete e na iai i a whinangalo. Ia, ai o le mata watu i fete e na inga ia. E pe o loo iai ai li o i o suri ia. Ia ai e te tau ao na lama se taimi e tala noa ma wha amana malama ai tūlanga ia. Ina ia maua se mani nonga foi o vaenga ua suia mai ei le tau sa tau ai ana mua ia i ngoa o suri nei. Se ia o mai suinga la ia ua i ni mai tau. Ia o si mara whanga, tātou tala ia mai Samoa, ia e pei o na momoli mai a wālau tau Faafofoga'aga i le ni aso.
Fatalafatua wa tamua mai a pia le fo i tu la ai usi mai al Faafofoga. E tolu vaenga whaapitoa leo awe i aile whaataua le malo. E sami aile whaai wino le sisinga fu olo nono sifulua Samoa. Leo o tausanga atoa whaanga solo e ese mai sao ta ua i tu malo. Ai o ekalesia i alato ulua i seleselenga. Peitai, o sao nolta ita il malo le fionga il pale mia fia me Naomi mata afa. O le wha umaina le ono sifulu tausanga wa tu uaifa anga mea ile tai. O tu unga fautasi le asolua sifulu ono me. Asolua sulfitu o me malanga tua ile malo i malae o le mga fuanga. Ile wha amna tuina o le taunu umai le kalesia katoliko i Samoa malai tele sa malai ulu. Aso tolu sultasi o me tu whaifa ailonga wha apitoa. E amana i aile tautua au na le tunuu. Sauni ngalo ia e whaai uai le ono sifulu tausanga o Samoa i tia whau mulinu. So o le aso mua uni o le sisi ngā fua i tia whau. O le wha amna tuina o le ono sifulua tausanga msolo masani wha aloalongi ai le wha moe. Ai o wha fianga i le awa uli. Ma tawalungai i le tuina i lalo le fua i le ala vaso. Ua taulia tausanga i tolu na nofo mamau mai aile tamaitai o i Raira Maranata Tufuna i New Zealand. Ai tu uona mātua ai o lona a inga wo ai maise o lana au talavou ma le ekalesia i Samoa. Ina ua whaau umai ei nei ma le Manuia, ma lona whailonga whaapitoa o le Bachelor of Science degree in Environmental Science mai le Auckland University le stofi lena tenei le asofa o me lua o lua tolu. Na tala nolta maita ia i rai na o tātou silingia. Sa le whaingo fiela lu ese atu malona ainga ai maise lava i le taimina tāpuni ai tua oi ona o le COVID-19 ma le o mai ai lava i Samoa i le tolu tausanga. O le tamaita i o i rai lona tolu ia i alo le sunga i le ali lo ia i atufunga whangaloa tufunga ma le faltua. O ia lona tolu ma e wi i ai foi i lona ainga. O isi ona tei mātutu atu o lo wha amae a foi a la wha ailonga tikiri le universitei au kilani. Ma e sao lato no nofo wha atasi umai lava. E lango i leisi, mai o le fisoso ania ona ainga i au kilani New Zealand sa whai ma sao tele i le taimioa o onga malato tau ma whainga. O le tamaitai o i rai sa Dux, doe Deputy Head Girl, i le Robert Louis Stevenson, i le tausanga i lua Festival Valu, o i inana mawaila na scholarship i le manaaki New Zealand Scholarship, lua o i le lua lua. E a onga mo le Bachelor of Science in Environmental Science, Taimine o lo avelona whailongo le Masters of Science degree le Auckland University ma le wha moe mai al tausanga fōu, ma taliu mai e tau tualo nā tunu. Sauno fo ilta mai atu funga ina wo tātou whasilingia le wha manuianga o le whanau. O le vi inga i le atua, ua tau lau o le wha moe e pe o nālo atu i ai whanau, ai le ngalo ai ia le tapua inga tatalo a mātua, a inga nuu e kāle sia ai maise Samoa. Amu ia i rai Samoa ia Manuia o ngai longa e pe o le International School i Fiti ma le Robert Louis Stevenson i tawha ingata. O lo nā nganga ma le wha moe wha asoaso na iloa i mea sa o ngai. Mō Samoa ma le Pasifika ai maise le afianga i si o manga i suinga tele o le tau po le climate change. Ona nafi lea na whamana tualoa i ai, le aso whanau whaapitoa le kalesia aso fitu o le toia fio mai i Samoa, ma awai atu ia i le sunga i rai la sanga. Na whaamanatua lo ia i atoanga le se lau tolua tau sanga talo na whaavaile e kalesia aso fitu le toia fio mai misiona i Samoa. Le asa awai atua i le tamaitai palemia le afionga i afia me Naomi mta afa, le sui palemia le afionga i atuala te vanga Iosefo Poni Fasio, le sui o le fono a sui tofia le maa mea ropati malana masiofo, ma minista le afionga ia la aule le mali atua pola taivao Forces Mict. Ma le afionga ia seu ula Ioani o le minista wa onga ta alonga manganu. Na mai tawina le whaatumuli o tulimanu uma le lotua le ekalesia le misiona i la aluvaya. E le ngato i tūtino uma ai o au ainga so otanga i ainga luto le ekalesia. Wa awa i mol mawina le whaamoimoi. O le afionga ia fiamina sa unoa mol la unga whaaptoa le malo. E momoli le whaafitai le sao tau o le ekalesia i tutono le atunu. Ma momoli aloa i ai le luas fuafe tala e whai me alofa i le malo mo le asofana o le ekalesia. O loo whaamawina i le tala whaasolopito o le ekalesia asofito o le toe fio mai. E whai tawina
i ulua i ekalesia lima na mua i taunu mai Samoa o le afe Vanuselau vasifululua na taunu mai ai ulua i misionare o le ekalesia sufito o le toe fio mai Samoa ma amatai le latou ngaluenga o le so o le ua tatou patipatia le atuanga o le selau tolu sifululua tausanga o le ekalesia sufitu i Samoa. Alo whanga soro pea i sauninga i whailo ai le ono sifuru tausanga o le tuto tasi o le tatou malo. Ia, i so se asu whanau lau whionga i Palestine. Ia, e au lavo na whaini whainga me alofa. Ma ua tāpena i le malo e ala mai le komiti o le tāpenanga o le tuto tasi. E me alofa i lua sifuru alfe tala mo le ekalesia. Na whawhtai le perestene awa o le ekalesia le sunga i asione au sangele a fionga le palimia mala na whainga malo. Ile amana ia ina o le ekalesia ma le wha moi moi. O le fionga ili am malo le malo tuto atasi o Samoa, le fionga amtuli malele i whano wa ale toa soala wile lua, ma le masiofo wha mausili le inafo. O whai masui o Samoa le sauninga wha apito le wha tautonga o le tupo Peretania tele sa le sale tolu, ma le masiofo Queeni Camilla i Peretania. Ile asono melua o lua tolu Westminster Abbey. O le asavalu le masino se tema o le tausanga watuna i lua o lua lena angaba ai le Perenise il nofo ali ina ua tuua le malo e lona tina Queeni Elisabeta. Saunol ta el tato malo, le fionga le pale mia fia mena o mimata afa o le aumalanga e ta ela na fionga i le au le malo. E au fiai ma komesina Samoa le fionga Francella Strickland ma fatuma nava Dr. Paolu Telu. O le au le malo Samoa e sauno fo i whaapitua i whai masui o te motulaiti o avea ai masui o malo le taupulenga mo le sauninga o le whau unga o le tupu. Mai o avea ai fo i tupu o sale sale tolu. Ma whaulu o malo le taupulenga. O lana fontanga mua fo i lea o le awhaia mai i Samoa le tausanga fau. Ua tā pena lalangi ato ai mai sei malo le taupulenga Peretania tele mo le whauina o le tupu o lona malo King Sale sale tolu. O le au whai pese whaapitoa le Quench Singers mai lalovaya. Le ua whiri whaapitoa mai le PPC Peretania e whai masui o Samoa. I le au whai pese tele vi ina le pese whaapitoa le whauunga. O alo le li itu stala le itio whaavao malo. Le si ufongo le laumua le sunga ta sesa Lam Sam ma le tina ya temu Lam Sam o le ekale siasa fitu i lalovaya. Le ua whai ei nei masui o Samoa i le vi o le whauunga le tupu King Salesa. O le au whai pese lea pe on sanu alta mai ata sesa, na la iti mai lava o pe pese le vi inga o le atua. E au fia ine sani Lam Sam o luas fulu tau sanga lo a onga ili University wa Samoa. Ke sila Lam Sam os fulu iwa tau sanga lo a onga fo ili University wa Samoa. Malo la tua ngane, Sydney Lam Sam es fulu lima tau sanga lo a onga ine il kolisio Samoa. O le sauninga o le whau unga o le tupu Peretania tele, o le amai moina i Samoa nei. E tai o le malo i le Afiafi o le asai lo tato atunu. O ye le wha moe o ta penanga o le fono tele malo o tau pulenga i le tausanga fou. Le whaia mai i Samoa pe afi o mai i le tupu King Salesa. O le pese fo i le o le a usuina i le nā sauninga i le afi o mai o le tupu ma ta imu ai e alo Samoa. Le pese malangolango mai isi au pai pese mai malo le tau pulenga le lalulangi. Peita intal nolta mai ata sesana o tātou fisilingia. E leo se sao tangata a le vi inga o le tua e whaaftaia o mawhai o na whaongaina si ana whanau e whai masao Samoa le nei wha moe tele o malo le taupulenga i le lalangi. O le aso ono, le e pa u iai whao ungo le tupu i Peretania. O awa tamuana mai Samoa e Manuia tau manga le nei fo iaso. Ia, o le ua lua se fulu ma le tasi minute te ainele tūlai walu. Ia ua mai atu fo'i nisi fo'i o le au nanga wha au o le siufonga o le tai o fau e pe o na momori sao mai Samoa. Ia i le whitanga lue fo'i o le wharetua ia le lua a mesene Danielu. E pe o nau tau whaafonga na ia i tala mai lo tātua tunu u. Ia. Ai, na wawai foi, tātua tātua pese le mo utou. Ia on tātua ngai foi le i se isi vaenga o tātua porkalami.
ave mau e malini loi mata tau lava ina o te patu susana oi vanu vali mai o so manatu o iai seisi se tasi wa ave masuiti Lau tūlai mai tātou te milua sifuru ma le 5 minute te ei nei le tūlai walu. Sivaenga o loo tauwhia tuli loa e se manatu ina ua talam noa mai fo inisi o tamali I po tula fo I o lo tātua tinu ui lunga o lo penga o te whailangi. E tu sai o vaenga o lo ta oto ai tu la fono a lo tātou office of Amsinonga o whanua masuafa. Tele te ena e lo manatu ia upu ua whai masuinga e pe ua whaalei longa atu ma whaase ese ia ingoa foi mai ngoa na a matai nai ona whaa manino vaenga o suri taitasi I to tonu o se ainga. E pe o leo ta oto mai ai o suri moni, suri whaa vai, ia manisi ta unga ua iai. E pe lao si vala ua, tau iai sina whenu mia iai o le uto mane maene I le tuaenga dea. Suri moni, suri whaamai. Olona winga a manatu iai I ngoa na whaata oto mai iai ia vaenga o me sina lo tātua tunu. Ona o e leanga o tele I maua se wha matalanga I le iloina
o le tapena ina o suinga ia fua I upu tau lata lata mai. Ina ia malamalama ngofie o tātou tangata I le nei vai tau. Na ilo le whaonga ina peo upu ana moana a matama ia nei to ina ia. Ai ese le mana ia pe ao tātou tau siusi pe ina I upu ia. A ia manino le ilo na wha malamalama ina. E malamalama ngofie lama. Ia na tati ea langa o le ua uma na fuli. Na to fuli le fale o le atunu. I suinga o upu ua whaangangana ina mai e tula whano. Awai e pei o lau tau mātau watu I le whaamasenga ina o upu tū mau ma upu suia. E pei o le suri whaavai I lau tau mātau atu iai. E whetaui ma upu e pei o upu suia ia ua iai o le suri whaavai. E tau whetaui ma upu na foa ma iele ngana e whaangangana ina ma whaaingo ina. E pe o lau tau mātau atu e whape o wharitama. O le whaamana malai mai ina o le wharitama. E whapea o ila tau ia. Na tutupu mai I le na amataina se suafa o se ainga. Peilan tau whaalongolongo tu fo ile mata upu le na talai nai nei. Ile au nanga si ufongo le tai au fau ile nei aso. E pei e tau maua mai e se vaenga le na. Le anga pei na o ane tala noa le tamaitai fo isa no fo atu nei. Ile amatanga. O le whaasolonga nofo a lo lātou ainga, I lo lātou Afiafi. Suri lana, sa tā ua o wharitama. Lena mafuai, ona whaatangataina, lena amataina se suafa, matai o se ainga. A whaila o le suafa tui. O le upu aorenga ngana sa ave I le ulua I tui o se ainga. O tui le o. O le o le nai tu tonu o le ainga. O lona winga. O ia o le tui, ulua I tui. Tui mua lava. A le ainga. O na usu le o tui, po whea lava se nuu na usu iai mawaiso na to lua. Mawaila na whanau. O tangata la nae tutupu mai a tui leo, malona wharitua. E tau wharitama. E whapeala e tasi le tama whani teine. O la tauia o wharitama. Io na mātutua ane whaile o la tau, whaini o la tau ainga. E iei la mai si suli e tāua. O tuu whaletama. O suli na e whapea. O suli na e le la vea I le leina o I la tau na amataina le suafa. O lona winga. A mata atu ala iei. E maua I le generation lona tolu le ainga. Suli nae ta ua I le ngangana wha Samoa. O tuu whaletama. Mana tua whaila. E iei nisi o le atu tupu mai I le tupulanga tolu po le tupulanga wha o wha solonga o tupulanga mai le tui leo. Ma I la tau ia na tutupu mai a tui leo o le ta ua o whaletama. Nea lao le a wha solo I le leina I lalo. E iei nisi o I la tau.
o le a tele ni a lātou whale tamai e maua mai ini usunga se tele. Whate ta inga. A whai o le great grandson o tui mua. E whale le iana usunga e whāna ba. Ese uma ia tamaite tutupu mai a vai e wha wawa ia le upulena o le tuu whale tama. A tō mai la i le ngangana ma upu ia wa sui ai ni e ui ai na whaapea o Solimoni. Ai leo i la tau ni suri whaavai. E pisa ia o lau tau po e atu lea i suinga o upu lea wata oto mai i tu la whono i ni aso. Ma lau tau whaalongo longo la le mata upu lea sa whaatala noa i nei i. E se whaeale mātau ia i le mata upu lea. Leanga a whaapea o le leo o i le amatanga e to o tolu ia pe to whale whanau. Fia teine, fia tama. O i la tau umaia. E au umana la tau pule. I le fili ina o se suafa. Pe a mai a. No la tau tamaha. Ai mana tua foi. E iai le me tau. O le ali o ainga. E pe o ia le na e solo a iat. So o ma le tama. A umana le na. Ia ona whaasafua lo lea. E fili fonga mafua iai le tō wham. E le whau ma loi. Se whale tama se tō tasi. Aisea. Langa e tau whai a ia uma. I le mesina lea. I le aseta lea. E iai a fio anga. Iai a inga. E mamalu ai pia tapuna. E le pale le tūpā o whawhini. Ioi. Ia o nei au na pō le malamalama. Te atu nā whatia. Lea ua au suri tama whawhini. Au lawa iai. E toi wha e mo la tātou wai pe o la una tau wha wasenga ina o on si suenga le atoa i winga o upu whawhatu o le ngangana ma upu suia mai upu whatu o le ngangana. Sa whata oto mai ei ia tūlanga o tū maanga ia alo tātou tunu. Ai a alu loa lai le ngangana lau tele pe o na sila fia uma. O sori la ia na o tā ua mua o whale tama. E tā ua e le upu whatu o le ngangana. O sori tū polata. Ioi. Tamatane, tamawhawhine. E tasi lo lātou tofi. Tasi le lātou pule. Ona e a ia uma ele mesina lea suafa. Po o ele foi. Ioi. Suri lana sa tā ua o suri tūpolata. E suri tau toto. O i lātou ia e pūlea suafa. Tamatane whaatasi matama whawhine. O i lātou fo i e pūlea whanua tau le ainga. Surina. Lea lau te tau whaawinga ina ai le upu lea ua suia i asoni. Suri whaavai. O i lātou nā o le whaavai na tupunga mai e le suafa. Ia ina ne ile ato toa sa utau wha fetu unga na inga o leanga o tele i maua ni wha maunga a o ni tala o to oto fo i
opuna ta sui mai i ngangana fatu, sa fatu ai o tātou tua ma le ngangana ua suia i nei aso. O isi a suli wa e tolu atu ai ngā suli. E tolu lama i tu ai ngā suli tu tonu se ainga. Suli momua, suli tupolata. Suli lo nalua, suli e tao le suli o suli sao tā. Suli sao tā. O suli lana e na whaatali-talia. Whaatali-tali ini manu e tō mai lunga e suli tupolata. O lona winga e ali mai ina e le ni suli tautoto. Ai o le whaapea mai le tūla whono a tātou i murinu. E au suli na. A o le winga moni a e pe o na wha maumawina mai. I tala tu ungutu, tala tu talinga, ua wha maumawina fo i pepa. E na o le wha talitalia. Pe tōni manu mai lunga o sulina. Sulina le sa ta ua mua mua. O wharetama. Ia. Ai ala o na au sulina. Ma pai se suafa ina ua tō mai manu mai wharetama. Po suli whaavai. Ona o ni whainga a inga. Ni osi ngā a inga ni whainga wō. Ma whana. Ma mai. Ia osi au a peia o le a inga. Peia o le tuangane ma le tua whawhine. Tua whawhine ma le tuangane. O na au lo lea i mea sina a inga. Ina ua te tala i ai le manuia. O ni siawa aenga ua te ia ua pale mai. Ai le tau toto le tau a anu. O se a inga fo i lea e au tama. Wa au tangata se a inga. O lona winga. Whaanga ngau mai a ngau kenge. Whaanga ngau mai ngau kenge. Whaanga ngau mai kama. E whawhinge. Ia pe ina ona pō. Ona e whapena le tō whama le uta tō ina. Ewe. E kaki wharonga a se le se mea ulari mea nge ai. E le se sao vo i. E rengi sao whawhinge sao ringi ai. Ona paua. E le whapea e wese. Ai sa le ai fo ni langona mani manato na ina fo i tangata sa whapena ina ona pō. To malia i la tau. O isi awa enga e. Ona e soifua mai o ni tama. Na ona pō sa malosi ale unai o tamatane a ainga. Ia onga e kalisia. Pio malua. O piula. Momoa. E pio ore mafu angana na e au tangatai, au tamatane ai. Nisi o ainga. Sa tupu le manto ainga le name. Mai o mai asongi a ua vau ngā kākangaka. Ioi. Mea manua tutu a ai, nai tupulanga i lunga tō matau. A lele sa la lau solo. Le au fia pai i ai, i le keimena ngai. Te tite ano te tau talatu lea. Kamaranga. Fai mai le fa upunga na mua. Ma le mea na tuu fa solo mai tua. E fa talitali pe tōni manu. Pe to pule faletama. O na aulo lea. E kusa po le ale le leio se mafutanga ua osi se ainga. Ai a o olo ina fili ni matai e va aia ainga. E le ola ai loa fo.
e malama hoi nei tangata. Ai aso nei. E makaukia. Malisi la suli. E peo e atoa i aile tolu o suli. Fata oto ama suli mai o io a whaleanganu. O le suli tupolo. Suli mua, suli whaavae. Ia te nane foi e la vea tuai ma suli moni. O le suli so a tupolata. Suli lona lua, suli sauta. E le tautoto, e le tau i le ngafa o le ainga. Ai na mafua o na tau iai. Ma ua tō mai e le pule a tūpolata. O na ua au tangata, ua au tamatane le ainga. Ia po se whai ngā ainga foi. Ia o le isi tu, o ni vai ngā tama i tū tau tamawhai. A le suri lale asu di tūpolo. Vai ngala nana o le whalunga. E la vea ai la i sulia, i toa ngā sulia. Wala o nau, o na ua malie le ainga i se tautua. Wha malie ina le ainga i se tautua. A o i toa ngā tangata la ia. E mauai la le au le na, se whaiawa. Wha malie ina le ainga i sana tautua. O se whawhine e no futane. E le whai te tala. E le lau tala. E le loto leanga i whea ngainga lona tōrua. E vai mo e au mālose e tautua mātua o lana tani. E tai nane fo ina i e tau le leia le ainga o lana tani i le vā maisi ainga. E aula. Ona ua alofangia ma to pule le ainga. Ona ua le le tautua. Suli tupolo lana. Ia. Pea ona tu watu se vai ngā lau tau una. E tā ua swinga. Aua nisi o swinga. Pe a whai na mafua na sui. O na ua tau wha maramara mga tā ni mo tā upu. A ese le maramara mga ofio wha maumaunga ia. Ese le maramara mga ofio. Pe mao kua ua kakere i lopo lane me maua maingi i upo kupolaka. Lale mea o le sauka, pa ware mea le o faita watu ma manino i le winga. E po fea tupu mai le upu. Ni mo tuato ina na fatu upu. Mangimo kua ya mamafuanga na tupu ma tutongo ane ai upu. E te nane la lea upu. E whaai ngoa ai suli. E le tautoto, e le tino. E le paia i seimea. Suli tupolo. Mau e pe ana wha pe maua mai ni wha mau. Pe se a ua wha ingoa ia suli o tupolo. A rea fwore koe ngā polo. A ua ngā po, masaroanga al polo kirikiki. Ia atu ane fwoi, ia na al polo fwoi la, le e wha wheuti ai le miti. Ia ma wha ngalo na laue, e langi e wha pūlo wai le mai, le maka o le mai o sua. Na le wingo le upo le sauta.
Penga sau kai se. Ua taia whaafia, ua fia ni whaatea, ua taia ina ua sao lau tā. I le taalonga o le kirikiti. Se vane mai po awinga upu. Mau maue nei upu. Ni mo tua ila tau na fatuina. Pele o le mafua anga foile na. O le tau mawhai o ila tau na iloiloina le toi whaafowina o upu o tula whanoni. I swinga ia. Mau maue pe ana manino whaamana malama mai. Ia la foile winga le tūpolata ia. A vai le upu. E tātou te mana marama umai le winga le upu tū. A le ana le polata. Ia. E le tauona no fua i whape e wha lei longa atua po a winga. E te tauao na wha awa pia suenga. E pe o ia. Al fina ngalo to vao. E whawhea le tama le lo matua ua nonofo atu matui ua fitu tausanga. Na tausi lea e tui ma whaai uai i a tui. O suri la nā ua whai masasa i tutonu ainga. Ua whi nau ma suri whaamai i le suafa. Whai atu ai fwoi o lo tupu fwoi i lo ainga. Eoi. Suri tama whai la nā. Suri nā o le tā ua. O suri sao tā. Ia pe a whai o le nā. Whawhea le tama le lo matua na nofo atu matui. O le lo makua nga ngofo makui. Ua fiku kausanga nga kausi le kui. Ma whaai ua ia tui. O lona winga e lua tua le lo matua. E no nofo matui wa amatu la na tama lea. Ai pe o le ukau mawaku le winga lo finangalo to. Ioi. Talo fai. Ua tausia le toi ina e o sona lama fafine. Ia. Ai o le mea monia. Ona o le alofa wha matua. Po le fefe fo i o tui ina ni te iu o soi sola le lo matua. O nga ngofo ko kasi e role wale ko yisi ko lua. E lea ngai tupu ai lo tātu atunu o mea lea. Ai moni le lei. Ai te taulapa. O na iai se malama lama e manino ai mea ia. Lea ngai moni le lei a alito. Kamai o le ua whai masasa i aso nei. A le me sili lao na leanga. Pe a whai o le nai loa e le tama le lo matua. Po o ailapa. Lona tupu anga na tupu mai ai. Tangata o le ainga o lona tina. Po o ainga o lona tama. Ia. E whaai te tenga tāla mea whapena. Leanga sa e pia ana o whai atu. Lau whaafonga mai Samoa. A tupu ilo ainga le melena. Wau le tamatane, le tama whai. A wā na au tangata si o ainga. Maua tamatane o ia onga le kalisia. E la mea kua i masi au ka maa. Ia ai alu le kama whai. La ua kukanga kaolonga ainga. Whango ngofo i whangua ole. E koe poko aku ma. Ko anga kengi o le ainga e whanga ngau ua mawaikama. Ia a ua kumu ia. Kanga kau kama whai i whangua ole ainga. O te manatua le pupu ngā wha masinonga na whai nao na po. Ioi. E whawhetai o le ua toa maalia i ne yaso. Mai peila ua
tau mawhai mai tau wha noi fo i le pe alanga o la ua ta oto i unga i le ofisa o whamsino. Ia e kake akai la o kangaka la ia i nei. Ia whai pea o wā olo o sapi pea i le whaai u. A ole ingoa matai o le ni ai. Au kamanga o le kupo i whare kong. Ioi. Ia. A ole mā nei ala ia. O suinga o upu ia. Pea wha manino le li. Le angala i ilasi vala o tūla whono ia le tau mātau atu. I le sai mai fo ia nei te paau ma nei tūla toa ia i lungo le upenga te whailangi. Le anga e pe fōringa mai. O le tūla whono le wai ai. Wa kau whālo rola i kiki ai le suri whawai. I le tau mātau atu iai. Ai pe o le au o le a au suri tūpolo. Ma suri sauta ai whālo rola kūpolaka. E anga mea. Ma nea ai manino whapena ma malama le lei. Awa a telefo i le mau ingoa i ai fesu ia inga nei. Ia o confuse ai voi ma wafau tangata. O ala suli ia. Ai pei o la ua ma tau mua toi whaitaulo na lua, whaitaulo na tolu. Leanga o le suli moni, suli whawai. Ia na whaile o fasili. O nale se senga o le suli moni mo le suli whawai. Mai ilo ai talo le me fa maumonga o mea na fatu ai upu. Mai ana moa e to ina. Wala mai lo le mawafau. Ale o suri whaavai ai le ta ua e to ina i naso. O wharetama. O ina tau ana. O le ulua i leina le nā mai le leo. Ia. O au ngā topulanga i lalo i fola. O le wharetama lena. Tu o wharetama ana. E la vea ai la ma ni au ngā topulanga e Feusua i solo. E pia iesi e se senga o manatu. E whapea e le te tau ona tā ua se whānaua se le o. Posta se urunga li e tasil tama tasil tina e le te tau na tauina o le whaletama pe o lo iai manatu ma le langona le nā o le whaletama e mawaina ua tele usunga ia lea lai manino whaletama ma le tuu whaletama la e mawai la le tu ai ngā tūranga le nā o soli moni na mafua mai na ola mai ma soifua mai i whanetama. Saulava ua tele usunga. Wa ese aia koko o soli mongi. Le nala e tā ua e renga ngana. Na fatua i upu. Tu u whanetama. Ia. Po o tau maua se fisosoani to tu sai fo io tu langa o lo pangatia i fo i lo suaf a lo finangalo ia pe o vaenga ia pe o na sai fo ina ina to ina o fa ale manino ai a wa pe fo linga mai la le tu la fono le na o le o fa ta uani sule le tautoto pe a fai o le tūlanga lea. Se i toi whai au te toi sua ina ia manino le lei. Tūlanga ia po ngā whea le e li lifa i eile lango le tūla whano. A pe o le tūlanga le nā e tau apa ai le suri whawhai. Tau sa ili so na nofuanga. Tau sa ili so na tūlanga. Sa ili so na avanoa. Ina ni maumawina mea sina e tō fito e tō tino i
I lona lava silafia. Tō tino ia te ia. Leo tō tōna minuti tā leiva. Ia. Whawhanga fo i seisia tātou pese. Ia. Eu si mai la whawhanga le tātou pese leo la taina. Lua minuti o te nei le tulaiva ia masalo niko o le pese le nana e tālu sanga ina. Ia o le pese o le molinga o le taulanga ale e kalesia katoliko. Ai te whawhiloa i mwhatalo whātu nisi fo i o le pai o le atunu. O mapaanga ua
Fato a mafuta mai. Ma lolo soi fo Manuia whaafitai le. Whaatasi mai le. Au unanga whaawawal si ufongo le tai fau. Ele neas fraile aso lima. O le masino me. Whaafitai tele lava. E tūlanga fo e pe una. Maua I whina ngalo nisi atonu ua whaamari ina I se tau mawhai vai atu. Ia. Whaafitai tō. Ai oi. Tupu I se o ai ngai tanu ngamana no mea ia. Ioi. Ai. Ole me sili au na tāua. Ole ua ta oto ma to malia ini yaso wa umatu wa ngā tupulangana. Masalo ana ilua e nei to ina mai na ilu matua e. Te taua on ta pena I alelei. Nei unga o mea ia oai. A wā anga o mai o kaimi o kama se a ere. Makau kia ho ingi mea ole a ho I fingo. Fai kong fai fofo. Kilo po I sao langa o mo. Ai o tūlanga ia. Leo o whaata oto mai nei swinga o wha a tūla whono ia. Ia o te langona o te tau ao na toi. Liu iai le to wha. Ai mai se wha o ta mali I o lo o iai le ofisa o whamsinonga. Nea ngai a whai o tūla whono ia o le alua ia o tūla whono ta pena e le whainga malo taluai. Ia o le ae tātou te mata atua mama nino I tūlanga o loo adiani mai. Le kele o ingoa makai o kangakai ua a whaalangi mai ngei oka. A kusi le kusi ka ai e fiu e kusi. Kasi le kangaka e fiangi ngoa makai. Wa ole si le vaenga na ta pena I swing o tūla whono ia. Lea la o tau whaitau atu I tūlanga e peo na mai e whanua noanga o nei whaitoi ina. E peo kau wha su e hawangoa kua I suri whawai. Eoe. Pe a whailawa e moni lau tau whaawinga ina o upu na whatu mai e le ngangana. Ma upu ia o suia. O suia I upu na whatu. Ia ai ole mea na sawai le atu nuu I ona pou mawai te le ale swinga. Eoe. Te le le swinga e pe ona iai. Leanga o tupulanga na iai nao na po. Sa tiu lava I le whea matai ma le whaaroa. Ai mai se o le manu manunga na iai. Ia. Na mafua I lava. Ona iai le ngangona le nama le manatu ne nai. Tele o a inga I tu tonu o fio anga. E launga tasia umaiaia fio anga o nuu te tasi. O lo tatu watu Samoa. O le mamalu lava o se suafa. O le tasi o le na te tau avina. Mai le manga solo ai le puli. O mantua le lei. Mai o lo tau fi mau. Ala na uia ai le filinga o suafa o ainga I temi o mamai. Se vanga nā ua ngalo I seisi. Awai e tusalamba pe tolu fale tamana amataina ia se suafa. Ai a o ina fili le tofa male fa autautanga I se o le asui tūlanga I le ua. Po tu malo. Tūlanga fa pena se longa o tūlanga nā.
ua tuua le malo e le leo. Ia o na fili lo leo o le whanau o le leo o lea. I la tau la ia e pe o na wha ingoa mai e o whaletama. O na fili lo lea. E moni lava o le filinga i le vao tua whawhine ma tua ngani. Tamatane ma tama whawhine. Ia e tonu e iaia ni nei langona lava o le a whaasala ese i le filinga. Ai se i tau ia la whaapea e matua se teine so atu e se tama. A wai pe o le isi alea vaenga ese aia ia ta ofi ma manatu. E whaapea tusa lava po oie matua e ta uale na o le ali o ai. A whaia o le teine e matua o le ali i ale na o ai. Ane e mani no ama mala mala mangofie. Fina ngalo e na whawhatu ina mea. Leanga pisa tele a manatu o au ngata mai taime umawai. E le ua umao na tofi Samoa. E ia whaiva tau tamaitai. E le au i whaiva tau tamatani. Ia ala e fi nau mai e le po a warkinge pe ai kakawanga o sui kūranga ko inga o ue makua. O le ali i o ainga. E ave le tamatani. Pe ko kolu pe ko whakenge so o ai runga. Ko a piko a koe kama o le li i le nao ainga. O le tau matua ina i se auso. Tama i tu tono se whare tama. E whaingofia mamana mana mangofia. A wae tuu maulalo ina loa pe whaangalo le upure na o Samoa ua uma o na tofi. Ua mai o io a mga vai. Tofi matiute o le tangata e whai. E iai a le whainga nuu, male sao whainga, atamaitai. E pe o le tūlanga na nana sa wai aso o mawai. Aso nei, wale toi a ore nata de tonunga. Ioi. A ole mana nei ala i o upo ale antunu. E whai i mea whapea. Ai ona ua nimo atu le whaamana malamaina e na whawhatu upu. Ua pei ua te iai le whaalongo tupulanga whau i nei aso. Ma aila i upu ia o le a whaasoa atu o le si ufonga o le tai afo. O whilinga o mea ia ai langa ai langona. Whi nau mai ai le tūpao ta maitai. E te tau ona iai fo isa la tau whasi talo i le talo le tau vai vai. O ngā le maua lo leo se kasi. Moe le toa. Ai whaapea upa to ina ia tai awa ena. Mapu i whanua. Se i mapu i le toa Fetalai, ma le toa tā pua i le anga ua tangi le pipi tū, tangi le pipi tala. I sere mana i upu. Ioi. Ai leanga fo i o isi vaenga o upu to ina. I pie wha mate mate. I pie wha awinga lua. A upu na sa tui e le tupalea. Ia le si tupalea. E wha manatu iai o lato ngafa wa umo na maio ioi.
E se le manga ngai o upu. O isi a upu e le o mawhai au na toi la langa i lunga. Neanga upu e pei e wa ai mau tua i ai. Upu e le tuspaia. Upu e ave e wha manuianga. Upu na ave e wha manuianga le perofeta i le nuo le tua ina o le atu e wha ae. Mai le tā whianga i Papironi. Te talo. Mapu i le te talo. E malo losi ai o tau pute ma su ai o tau iwi. Ai wakula se wha manguianga wha penga. Sorry. Lau ka mana le pe ule anga ururi. Ai se le mana na iopu. Filinga la le na. A manino ma mala malama le tama whawhine. I una tiu te whai. E tasi mo te lea le suinga, yasoni. Mo leo toi mawai la, le fili, na fili mai ei, le tō wha au tasi a inga o le atunu i te mio mawai. E ia se o le ata ua fo i leo. O ia leo le fofonga o le a inga. Ia e teinani. O e o lo no nofo tonu i te tonu o ele ma mea sina le ainga i te tonu o le nuu. Ia o na whaile o se tonu. Kauonga kalula kaku ainga. Le iwa a soa fo iu. Tu ua le mauta. Ia o upuna, o lona winga, ele o iaise si o se e mai le sua fasa o le ainga. O te tau na sa ili le marienga au tasi alo tatu ainga. Ia, se i sa ili le senga fōle fale. Se isi na te tausia le ainga. Ia ma atoa ai le mamalu o le tūlanga mauta, o le mauta. Ia po le lawa fo. Ia e pisa matelea i le mauta. Ia na talo lolea. Fai maila. O le filinga sa fili ai. E mua ta apea fale tama. Ioi. Mua ta apea fale tama. A whai a e na mātou ma tuila e pa ma taula papaturo vui suafa o tamali. Le whānau o le toi ina ma le ainga. Le la ua poko mai ngei. Ia. Na tuuro le o a kaula papai e maranga whare kama e. Se la koukala wa pena vui. Pena ia te. Ma atofa se aso e toi poto mai. O le whaamatalanga la. E le ai a se umi. Na poto mai a. Usu le nu. Pati le ava. Fo i le ngu e wa ai se fale po se lawa e whai mai e ka po inga. A ero le ainga i le whilifonga ma fuaina. Sa ili se nga whore whare. Sa ili se isi. Ia o isi a tala noanga ma isi feelinga e. Kai po hao whai. Fea e i lava langona. Mo leo toi whapena ia soni. O so le whainga o makai ia songe ua karangoa i le e-maili mo le messenger. O le ase suinga o ia i le namea. Na se nofo le leia o se mamalu o se ainga i le namea. A toi foi. Pe o upu wa e mai ni aso. Mo le o toi poto le ainga.
Me ila I tūlanga na e le iloa e le isi kenkiki ia le isi ka mai kiki o le ai. Ko a whewa ai ai I na ua whai se whaada vela veo le ai. Ianga karangoa leo maka o le wha e vima le aka. Na te ia le ua whesa ua I e whapenanga wha o sonei. Ono suinga. Ai whai mai le feelinga ia. Vai mai la sesi o le koufar kama whai mai ia lava in kou ngofo. E se mamalu le nā o se o tu ai ngā matai fuina a pale mai I le sao whai. E ngā ngā whaalangi a o le makai. Ai le o iei se nganga a tō ai tūlangai. Suinga I nei aso. Ai sea, ina ua se le mea ua ngai e le whata o tongo o tūla whono. E le ita pena ina tūla whono. Ina ia mau pōpo a tili le mamalu. Ma le taupa ia ina o ia tū maanga e mau alunga ai le ta mau a inga o mea sina le atu. E sa whai lava ma le manatu ina ia maua ai pea le manu malo e na taupule ina ma whai ani tūlafa. Ia. O le isi nā mafuanga o le whaasafua o sua whasao. Ia on kaua ia marosi mai leo kula fongo kamang. Ili toi alo ia I se sua wha, seisi o lo ia umia le sua whasao. Ongo foi kukuila po, New Zealand po Australia. Tūlanga ua iei suinga o le tātuanga nuu. Tūlanga ua whapena o na le tau mamaluina ai, ono tūla whono ia. Ale manga ia I o sia ka komenti. E talo sia ia. Ia langona mai le saia nei ni to ina o mafua I fuina langa so manatu. Si avatusi na sao le si ufongo le taia fau ia vaenga. Ma nei a suinga ua iaia e. A toi te pai, angimo kwa ngai upu ia wangimo. A wha mara mangofia ia. A te tau wao na awane I tu ua e tawhea I le au o pe au. Ia, o le wolusu matasi minute te ai nei li tūla iwa. Ma te watu ele toi umifo se tātu teimi. Ia, vaenga toi o le tātu purkalame ma le mta upu. E pia umatu tātu pesele. Lo sei oriana, sei essa sala mai, eterno for mai mauna, ma e fa liu liu ai, tau fa e te matama, e tawai o lato sei, ai ulina I le auala, ma pepe sei le oriana. Lo sei oriana, e so solo I mauna, ele tu putele, ai tau fele fele, tu pua o e
Ia, si whonga matango fio sunga ia Jerome Gray, whionga ia whanana. Ia, ma le au whai pese la wiloa fo i le nā vai tau o tā ua o le ama. Ia, e pei ona mori atu o wālau tau Faafofoga'aga. O lo o blangia lo tātou tunu. Wala au pa ia le atua i tai o ana i kalesia. O lea whatoa mai au na langa mawatu le whionga le apostolo. Tai o le worship center. Au i Samoa. Ia le whaua mala au le atua i le tai o le kalesia katoliko. Whionga i le aki e pikopo. Whionga ia ala pati lui ma teilinga.
Whapunsa ina ia. No tātou atunu, ai mese lama i ekalisia e pele i o lātou whinangalo o lātou taitai. Ua wala awina e lo tātou tua. Ia atonu o le ua tūla lata i toi sauninga o le whionga i le ake e pikapo. E ale manatu e o le tātou atunu o le atunu kersiano. Au awina fo i tātou i le tūlanga e peo na iaia o onga keriso. Ua leo toi iaia ise malosi o le oti. Leo toi iaia ise tui o le tunga mau. Ina ua manu maloa ia e lo tātou o Yesu Keriso. Ia e tau ieina ia e le nganga whana peo le tua. E le pa ia o lo tātou atunu. I o na tūlanga whalupe. Ia e teinane whai pa ia o le kalesia. Mai lava i o na ao te tele. Ia li tu ainga sa. Sui aki e pikapo. Ia e teinane whai o le uwhitaulanga. Pa ia o li tu ainga sa. A fiongi te akono. Ia te nane foi senga o tamaitai monike ma tamaitai taposa ma li felela. Ia mai la tau o loo ngā lulue le whaiva o le Suasua sunga e le Suasua ma. Ia te nane foi o le au no fovoko. Tūlanga whalupe o le kalesia. Ia mawurunga pea tilo i le tanga vai e pe on whaai longa pea e le kalesia i le teimi mane teimi e nofu te talo ai ia e mawhanawhana ma mai i tūlanga e misia me lau tau mawhutanga si utu ta maa whaaleanganga ono se au na sa pele i le utu whinangalo nofu talo te foi palisi ese i nei e pe ono to whawhanga mai o ta winatu mwha i loi natu. O lo whapena foi ona o sia le taulanga pa ia o le misa. Ia e ta ia le whionga i le li patele ia Mikaele. Ia. Ne paunare ngōle. Au nale tō o umanatua. Ia e i laro le Suasua nisi foi o li te akono. Ia e te nane foi o le whionga le te iala. Ia fono ia Frank Peters. Ia, ona o le fiatu watu pea o le anganga e fusia whaatasi ma o tau anganga i nai lo tātu atunu. Ia o tā pena ai mo toi taimi ma le whare lawasinga o le whionga le ake pō. Uieina i tō manu mai le langi. Ia e wha lao ai taimi tau mawai o le au na le atua le tamau le kalesia. Ia ma ia i pea lona anga le lei e whaai oi mea umai lona Manuia. Pe o le mata watu e lango mau le li i lunga i le nofuanga i malolo le lei. I o se nofuanga Manuia. Te alu ese mai lu tātou tunu e li uma na fausia. E no ta ofua i le teimina tā ua mai ei o i leo le awhai le no whanga i no ua tūla i mai le whionga i arapati. Le anga e ki whako i lo lo vangu ka wha maunga e. I nā tonu ai tau ai le mawai le upu leo le tafa. I tonu ai o ngā ele i o me tau maunga. Mawai la le upu le ufa ngā ina sala lau solo nei vai te mire nei pe on whai ngoi so se tafa o le larolangi. Au i la i le no fuanga lea. E tele tafa o le maunga e maua.
Ai pe o le ma ua tala I malatawa ai fo I nawa I te mina u tau whaatoa. E whaasanga le isi tawhanga I le taulanga, whaasanga le isi tawhanga I le whane mai. Pe kore mo. Ia ise mana I o se nofuanga ue e le ni vai tau. Le lai maa ua I le whaalongo atu. Ia o I tonu ala e lango mau ma ta oto ai ilo na tino. Fausia ilo na oli sanga tu mau. Ia o loo whengai pea ia o na tau sauninga ma vaenga uma o na sauninga I le malu o malia I makulata I muri vai e pia. Ia e le isi fo I tai o le kalisia tuai o lo lango mau I te tonu I nai le malu le nai malia I makulata. Ne fionga ia katina ni pio tau finu. O lo ta oto ai I nā ia I le tu tau matau pe a whaasanga atu I luma I tua o le whalsa. Te tonu o le whalsa e le o tua. Te tonu o lo ta oto ai le fionga ia katina ni. O ka kilo kungi le sā o le fionga ia a ke pikpo mata I linga. O na uto e mana tu ai le o le sā o le fionga ia katina li pio. E ki o waka a koa. Ti o wata a to le pusa o le toina. Fionga le katina li. Pusa na maiva pito I loma. Io na tau nuu lo le malai vale ave I uta le whane mai. Io le au minga la mai le whane mai I le malu I muri vai. Ia na whata mai. E li I Suasua ma li I Felela. Muli au loa mai e pa I o le atunu umane kalesia. Wha atumudia ta whaala I. Whai ngā taulanga I le nā teimia o whata atu. Tino maliu le o peo o toi tō manatu nā teimi. E kake kilo le iaku le ka oko mai o le fionga ia katinali. E tio ata a tō le pusa. Ia ona o vaenga o tofinga le kalesia ma tūlanga tofi. Ia ma tūlanga o uma o na whaama oti. Ia ua le lango mawai o la tu au auna. Ia whai ua tuai wapena ia le tātou purkalame le ni aso ma le waunanga le siufongo le tai fau. Ia watuai pea ma sanga momole tuai pea fe au wha mawhanawhana. Ia a o wha maisenga foi I pa ia o le e kalesia kato li koloma I Samoa pia. Ia tu sai o le wala au pa ia I le fionga I le whata mao le kalesia. Tai o le kalesia. Ua wala uina e lo tātua tua. Mai e tau nei. Ia. Whai mawhonga tau mori o le sau whainga le siu whonga le tai o whau. Fionga le whatonu. Ia e tai nane foi. Fionga le tai tai whono. Ia ma le maave ese o alii ma tama alii ma whaila aunga o le ni au nanga e tai nane foi o tausala. Ia o whare tua ma tausi. Ma moli atuai le nganga wha maise ma le nganga wha mawhanawhana. Ia I toi taimi o lana au auna. A o whenga iai le pa I o le kalesia ma o na toi sauninga. Anga le leile atua ma I u tufia o tau loi whonga pa u. Ma le whaewawau. Ona o le tuua o le mawhutanga ma ngā luenga. E le sa vea masili anga I le pa I o le puri anga. Lana au auna le whionga I le aki e tukpo. Ia talo whaatasi mautau. Ina ia iai se tai au. Ia e toi tūlai mai ai. Se isi o le a fili. E lo tātua li e ala I le whaatō whala inga I le whionga I le pope ma pa ia o le Vatikana I loma. Ia e nā te sui tūlanga ina. Ia lana au auna ua wala awina e lo tātua tua. E whai ma tai o le kalesia I le lumanai. A ia Manuia toi sauninga.
alo atu e pa i o le kalesia ia ma iang le leile atua ia whaamawhanawhanaina pe outou e lona nganga pa ia. Ia o le pesele nei, ia e whaalau tele atua i se whaamaisenga ma se whaala e aunga le siu whango le tae whau ia ma tāpuni ai le tātou mawhtanga. Ina ia tu maupere file mu o lo tātua tua, ia e le paia o lo tātua tunuu, a o tātua iai le nei vai tau, o toatu ngā e se o le soifuanga nei, ia maua pea le loto wha maulalo i le tātua parwhenga iai ma le tua,
watu e o tātou vaivainga mawhitianga. A o alo fo ilo tātou atinu uile a matanga ma le savaringa o le nei masina tā penanga o le whaamanatuina o vaenga muli o le atoa ai o le tausanga o le whaamanatuina o le ono se fulu tausanga o le saolotonga o lo tātou atinu mai lona maloto te tase pe ona iai ang le leile tua ta pena whaatasi ma le tua e Manuia ai mea uma ang leile tua i lo tau soifua ma walo na file mu ma ona tamau a inga winga ese ia tātou te mawai pea ana wha manuianga e ala i lo tātou loto wha maulalo matadia lona alofa tūnoa ia e pai mai hai tātou i lea taimi ma lea taimi si whango le tae whaumalana au nanga i o tau maota ma o tau lawa ia a o sala se ngangana wa pa o vale fo isa mātou upu ia ma ua sala se pati pa mangalo a ia i le file mu ma le anglele o le tua ia i tātou umalava tātou te toi fesila wha ia i se lau lua o mua ma se tae au whau e te tongo mai le lofa o le tua ta Manuia i pea lo tau soifua mai tātou umavi ia lo tātou tua. Nei po, au tau au no soifua ina mtuila epa, ma te whato wha soifua atama, soifua mai Manuia. Go